สวัสดีครับสวัสดีค่ะต้อนรับทุกคนสู่ช่วงเวลาของรายการพิเศษทางช่องทางออนไลน์นะครับแฮร์ริสทรัมป์ประชันวิสัยทัศน์ชิงทำเนียบขาวนะครับอยู่กับคุณมินนี่ณัฐชากิจโมกและผมก้าวพงศธรสุขพงศ์นะครับตลอด90นาทีนับจากนี้ก็คือตั้งแต่8โมงของเราเป็นต้นไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาติดตามศึกประชันวิสัยทัศน์นัดสำคัญระหว่างคามาลาแฮร์ริสกับโดนัลด์ทรัมป์กันถือว่าเป็นการพบกันบนเวทีครั้งแรกของทั้งคู่ด้วยนะครับชวนคุณผู้ชมที่ติดตามทางออนไลน์นะครับติดตามทาง Facebook YouTubeแล้วก็ช่องทางทางไทย PBS และทันโลกกับไทย PBS ด้วยนะครับทาง YouTube เนี่ยเรามีโพลด้วยนะมินนี่ว่าคุณคิดว่าใครจะทำผลงานได้ดีในศึกประชันวิสัยทัศน์ครั้งนี้นะครับก็ไปร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยใช่ครับถือว่าเป็นการประชันวิสัยทัศน์ที่ยังใช้กติกาคล้ายๆกับครั้งก่อนของ CNN เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาด้วยนะครับเราไปดูกติกากันนะคะครั้งนี้เหมือนเดิมค่ะก็คือภายในห้องส่งเนี่ยจะไม่มีไลฟ์ออเดียนซ์ไม่มีคนนั่งดูเนาะแล้วแต่ละฝ่ายเนี่ยจะมีเวลา2นาทีในการพูดแล้วก็อีกฝ่ายนึงเนี่ยถ้าจะมีอะไรโต้แย้งมีเวลา2นาทีเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ก่อนที่จะจบการดีเบต90นาทีเนี่ยทั้งทรัมป์และแฮร์ริสจะมีเวลา2นาทีค่ะที่จะทำ closingพูดจบการดีเบตของแต่ละฝ่ายนะคะแล้วก็แต่ละคนแน่นอนค่ะห้ามใครมีโพยเนี่ยวางไว้เลยห้ามเอาเข้าไปเด็ดขาดนะคะโพยไม่มีโมเดเลเตอร์2คนเป็นพิธีกรนะคะจาก ABC ค่ะดีเบตทั้งหมดอย่างที่คุณก้าวบอกคือ90นาทีนะคะแล้วก็เป็นครั้งแรกที่2ฝ่ายพบกันได้ข่าวว่าแฮร์ริสนี่เตรียมตัวแบบว่ามีม็อกอัพสตูดิโอขึ้นมาเลยมีการยิงคำถามด้วยใช่ไหมคะมีการจัดแสงมีกล้องมีคนที่มาทำหน้าที่เป็นเหมือนตัวแทนของทรัมป์บนเวทีที่เป็นม็อกเทสด้วยนะครับแต่ว่าสำหรับกติกาเนี่ยก็จะมีกระดาษน้ำดื่มปากกาให้บนโพเดียมเท่านั้นก็คือไม่สามารถพกพาอุปกรณ์ประกอบหรือว่าบันทึกย่ออะไรเข้าไปในห้องส่งได้เลยนะครับทีนี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วทรัมป์เนี่ยกับแฮร์ริสเขาก็ไปโยนเหรียญเสี่ยงดวงครับมินนี่ก็คือเหมือนว่าถ้าโยนชนะก็จะได้เลือกตำแหน่งของโพเดียมแล้วก็ลำดับการพูดปิดรายการใช่ไหมครับทีนี้ทางทรัมป์ก็เป็นฝ่ายชนะครับทรัมป์ก็ได้เลือกในการพูดปิดเป็นคนสุดท้ายของรายการส่วนแฮร์ริสเนี่ยเขาเลือกโพเดียมทางด้านซ้ายมือก็คือทางด้านขวามือของหน้าจอของเรานะครับที่เรากำลังจะติดตามในอีกไม่กี่นาทีนับจากนี้ด้วยครับซึ่งแล้วก็ระหว่างดีเบตไมค์มูดเนาะก็ไม่สามารถพูดแทรกขึ้นมาได้ซึ่งก่อนหน้านี้ทีมงานของแฮร์ริสก็ขอว่าขอพูดแทรกได้ไหมเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาปิดไมค์ทั้งไบเดนแล้วก็ทรัมป์ใช่ไหมคะแต่ว่าทางทรัมป์บอกว่าไม่เอากฎเดิมดีกว่าเนาะไม่ให้มีการพูดแทรกคือมองเรื่องนี้มันก็น่าจะเป็นหนึ่งในกลยุทธ์ของทีมแฮร์ริสเหมือนกันนะครับคือทีมแฮร์ริสเนี่ยต้องการที่จะทำยังไงก็ได้ให้ทรัมป์เปิดปลดปล่อยความเป็นทรัมป์ออกมามากที่สุดความไม่มั่นคงทางอารมณ์การที่ใช้คำพูดต่างๆนานาเนี่ยต้องการทำให้ทรัมป์เนี่ยปลดปล่อยสิ่งนั้นออกมาแต่ว่าทางทรัมป์เองก็คงเห็นแล้วว่าคู่แข่งคนนี้แฮร์ริสประมาทไม่ได้เหมือนกันก็เลยไม่ยอมใช่ไหมคะใช่แล้ววันนี้ค่ะมีหลากหลายประเด็นที่ต้องจับตาแน่นอนค่ะมีทั้งนโยบายต่างประเทศนโยบายเศรษฐกิจรวมถึงนโยบายผู้อพยพนะคะที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะมาถกกันค่ะเรามาดูนโยบายผู้อพยพกันก่อนแม้แฮร์ริสแน่นอนจุดยืนคล้ายกับโจไบเดนค่ะก็คือยอมเปิดรับผู้อพยพแล้วก็ต้องการให้ผู้อพยพที่ไม่มีเอกสารเนี่ยได้ดำเนินเอกสารแล้วก็ได้ซิติเซนของสหรัฐอเมริกาแน่นอนค่ะว่าจุดยืนแบบนี้นะคะโดนัลด์ทรัมป์ออโพสก็คือเขาไม่เห็นด้วยใช่ไหมคะคือทรัมป์เนี่ยตั้งแต่ดำรงตำแหน่งเมื่อครั้งก่อนก็มีจุดยืนแข็งกร้าวต่อผู้อพยพนะครับบอกได้ว่าถ้าชนะการเลือกตั้งในปีนี้ก็จะสารต่อเรื่องการสร้างกำแพงกั้นระหว่างเม็กซิโกกับสหรัฐเพื่อป้องกันผู้อพยพด้วยแล้วก็จะพิจารณาการเพิกถอนสิทธิ์ในการให้สถานะพลเมืองกับคนชาติไหนก็ตามที่เกิดในสหรัฐด้วยอันนี้เป็นจุดยืนของทรัมป์นะครับส่วนของแฮร์ริสเองก็ดูเหมือนว่าจะเป็นไปตามแนวทางของไบเดนอย่างที่คุณมินนี่บอกเนี่ยแหละแต่ว่าหลังๆมาไบเดนก็ดูเหมือนจะเริ่มมีความแข็งกร้าวเข้มงวดต่อการควบคุมผู้อพยพมากขึ้นนะครับเช่นการยุติพยายามชะลอไม่ให้ผู้อพยพเนี่ยเดินทางเข้าสหรัฐในช่วง
ไม่กี่เดือนที่ผ่านมา ก็ถือว่าทำให้จำนวนผู้อพยพลดลงอย่างมีนัยสำคัญเหมือนกันนะครับซึ่งทรัมป์ก็บอกนะคะว่าถ้าเขาได้รับเลือกเป็นประธานาธิบดีอีกครั้งเขาจะส่งตัวผู้อพยพกลับครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของสหรัฐด้วยค่ะนอกจากเรื่องของผู้อพยพแล้วยังมีเรื่องของสิทธิ์การทำแท้งอันนี้น่าจะเป็นจุดแข็งของแฮร์ริสเลยก็ว่าได้นะเพราะว่าที่แล้วเขาก็มีการดีเบตกันเรื่องนี้เนาะโจไบเดนกับโดนัลด์ทรัมป์ใช่ไหมใช่ครับยกประเด็นนี้ขึ้นมาเช่นเดียวกันแล้วก็มีการตั้งข้อสังเกตด้วยว่าทรัมป์เองเนี่ยก็พูดกล่าวอ้างข้อมูลที่ไม่เป็นความจริงในเรื่องนี้คือมันไปผูกโยงกับเรื่องของประวัติศาสตร์ในคดีโรวีเวดด้วยนะครับในปีช่วง1960 ถึง 1970 มันก็มีคดีกันขึ้นในรัฐเท็กซัสทีนี้ท้ายที่สุดเมื่อเดือนมิถุนายนปี 2022 ศาลสูงสุดของสหรัฐมีผู้พิพากษาศาลทั้งหมด 9 คนถูกไหมครับใน 7 คนน่ะถูกแต่งตั้งจากประธานาธิบดีที่ดำรงตำแหน่งจากพรรครีพับลิกันก็คือเป็นฝ่ายอนุรักษ์นิยมทีนี้ใน 7 คนมี 3 คนที่ทรัมป์เนี่ยแต่งตั้งขึ้นมาแล้ว 3 คนนี้ก็ไปวินิจฉัยคว่ำคดีโรวีเวดก็คือคว่ำสิทธิ์ของการคุ้มครองสิทธิการทำแท้งใช่อย่างถูกต้องตามกฎหมายก็เลยเป็นประเด็นกันขึ้นมาทำให้เกิดการประท้วงของกลุ่มผู้หญิงเหมือนกันนะครับแฮร์ริสบอกว่าถ้าชนะการเลือกตั้งก็จะพิจารณาในเรื่องนี้เป็นพิเศษด้วยแต่ถือว่าเป็นจุดแข็งแล้วก็เป็นจุดที่แฮร์ริสแสดงจุดยืนได้อย่างชัดเจนเนาะถูกต้องครับแต่ว่าทรัมป์เองท่าทีก็เริ่มคลายความแข็งกร้าวลงในช่วงหลังๆด้วยนะครับพอรู้ว่าต้องสู้กับคู่แข่งคนสำคัญอย่างแฮร์ริสที่ผลักดันเรื่องนี้มาโดยตลอดก็จะเห็นว่าเขามีความพยายามที่จะโทนดาวเรื่องนี้บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยให้แต่ละรัฐเป็นฝ่ายตัดสินกันเองแล้วกันหลังจากก่อนหน้านี้ก็เคยประกาศแข็งกร้าวว่ายังไงก็ตามจะออกคำสั่งในการห้ามสิทธิการทำแท้งทั่วประเทศนะครับถ้าพูดเรื่องของการโทนดาวในจุดยืนต่างๆจริงๆแฮร์ริสก่อนหน้านี้ในเรื่องของผู้อพยพก็มีการโทนดาวเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่ามีการสนับสนุนใช่ไหมคะให้มีการได้ซิติเซนของสหรัฐแต่ก็ล่าสุดก็ออกมามีจุดยืนที่ค่อนข้างเป็นกลางมากขึ้นในประเด็นนี้ค่ะแต่อีกประเด็นนึงค่ะคุณก้าวที่ทั่วโลกเรียกได้ว่าจับตาคือนโยบายต่างประเทศนะคะท่ามกลางสถานการณ์ภูมิรัฐศาสตร์ที่เรียกได้ว่าร้อนระอุทั้งสงครามรัสเซียยูเครนทั้งสถานการณ์ในตะวันออกกลางนะคะแน่นอนว่าประเด็นนี้ต้องถูกหยิบยกขึ้นมาดีเบตแน่นอนนะคะด้านนโยบายต่างประเทศถ้าเราพูดถึงจีนกันก่อนแฮร์ริสเนี่ยอยู่ภายใต้โจไบเดนใช่ไหมคะคล้ายคลึงกันก็คือมองว่าจีนเนี่ยเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของสหรัฐอเมริกาค่ะแล้วก็ระบุว่าจีนได้ฉกฉวยทรัพย์สินทางปัญญาของสหรัฐไปในขณะที่โดนัลด์ทรัมป์นะคะก่อนหน้านี้ออกมาระบุค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยภัยคุกคามใหญ่ของสหรัฐเนี่ยไม่ใช่จีนไม่ใช่รัสเซียไม่ใช่อะไรเลยแต่ว่าเป็นนักการเมืองของสหรัฐเองก็ไม่รู้นะคะว่าจะแอตแทกอะไรแล้วแฮร์ริสเนี่ยจุดยืนของจีนจริงๆก็แข็งกร้าวนะครับเพราะว่าในช่วงของการประชุมใหญ่พรรคเดโมแครตที่ผ่านมาก็ประกาศบอกว่าสหรัฐจะต้องเอาชนะจีนให้ได้เป็นเบอร์หนึ่งในศตวรรษที่ 21 เลยนะครับเพราะฉะนั้นมีการตั้งข้อสังเกตว่าจริงๆไม่ว่าจะเป็นเดโมแครตหรือรีพับลิกันก็อาจจะมีการดำเนินนโยบายที่ไม่ต่างกันนักในเรื่องของจีนแต่ว่าในรายละเอียดปลีกย่อยก็จะมีกลยุทธ์ที่แตกต่างกันออกไปด้วยนะครับคุณมินี่สำหรับสถานที่จัดการประชันวิสัยทัศน์ครั้งนี้เมืองฟิลาเดลเฟียมันมีความสำคัญยังไงบ้างมีความสำคัญมากค่ะเพราะว่าฟิลาเดลเฟียเนี่ยอยู่ในรัฐเพนซิลเวเนียซึ่งเพนซิลเวเนียเป็น1 ใน 7สวิงสเตทนะคะซึ่งสวิงสเตทก็คือรัฐที่มีคนยังไม่ตัดสินใจเลือกอะไรก็ยังคะแนนเสียงสู่สีกันเพราะฉะนั้น7รัฐนี้ชี้ชะตาค่ะว่าใครจะได้เป็นประธานาธิบดีใช่ไหมคะแล้วก็ฟิลาเดลเฟียอยู่ในรัฐเพนซิลเวเนียซึ่งทรัมป์และแฮร์ริสนะคะก็ตระหนักดีค่ะว่ารัฐเพนซิลเวเนียเนี่ยเป็นสมรภูมิทางการเมืองที่ค่อนข้างสำคัญนะคะชี้ชะตาว่าทรัมป์หรือแฮร์ริสจะเป็นฝ่ายกำชัยชนะในการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐในครั้งนี้นะคะแล้วก็เป็นสวิงสเตทนะคะที่เดโมแครตแล้วก็ริพับลิกันเนี่ยขับเคี่ยวกันสูสีมาโดยตลอดนะคะแล้วก็คะแนนเนี่ยห่างกันไม่กี่หมื่นคะแนนนะคะในการประชันกันก่อนหน้านี้ผู้ที่เป็นฝ่ายแพ้ในการเลือกตั้งในรัฐนี้ก็ยากค่ะที่จะชนะการเลือกตั้งของคณะผู้เลือกตั้งหรือว่า electoral votes นะคะซึ่งเป็นคะแนนชี้ขาดว่าผู้ใดคือผู้ที่จะได้กำชัยชนะด้วยนะคะเหตุผลดังกล่าวค่ะทำให้ทั้งแฮร์ริสแล้วก็โดนัลด์ทรัมป์นะคะขยันที่จะเดินทางไปหาเสียงที่รัฐนี้บ่อยครั้งเหลือเกินเพราะว่าเป็นรัฐที่ค่อนข้างสำคัญแฮร์ริสเนี่ยก็จะมีกำหนดหาเสียงอีกครั้งในรัฐนี้หลังจากที่มีการดีเบตด้วย
แล้วก็รัฐเพนซิลเวเนียมีความสำคัญพิเศษต่อแฮร์ริสด้วยค่ะเพราะว่านับตั้งแต่ปีพศ 2491 นะคะยังไม่มีผู้สมัครชิงเก้าอี้ประธานาธิบดีสหรัฐคนใดที่กำชัยชนะถ้าเกิดพ่ายในรัฐนี้ค่ะก็คือถ้าใครจะได้เป็นประธานาธิบดีจะต้องชนะในรัฐเพนซิลเวเนียด้วยนะครับและสำหรับฟิลาเดลเฟียคุณมินนี่ก็คือเป็นเมืองหลวงแห่งแรกของสหรัฐด้วยนะครับก็มีความสำคัญทางด้านการเมืองเป็นที่ตั้งของ Independence Hall ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของรัฐธรรมนูญอเมริกาและการประกาศอิสรภาพของสหรัฐด้วยก็มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์มายาวนานเหมือนกันทีนี้การเลือกตั้งของสหรัฐเนี่ยมันไม่ได้เป็นการเลือกตั้งทางตรงนะครับก็คือคนไปเลือกประธานาธิบดีแต่ว่ามันเป็นการเลือกตั้งทางอ้อมจะมีเรียกว่าจำนวนคณะผู้เลือกตั้งหรือว่า electoral college ทีนี้ในรัฐเพนซิลเวเนียเนี่ยมันมี electoral college มากที่สุดใน7รัฐก็คือ19เสียงคนที่เป็นผู้สมัครไม่ว่าจะเป็นแฮร์ริสหรือทรัมป์ในการเลือกตั้งครั้งนี้จะต้องเก็บแต้มครับในแต่ละรัฐเก็บแต้มให้ได้อย่างน้อย270เสียงจากทั้งหมด538เสียงเพื่อไปครองเก้าอี้ในทำเนียบขาวให้ได้เพราะฉะนั้นนี่เป็นสาเหตุว่าทำไมบรรดารัฐสมรภูมิเนี่ยถึงเป็นรัฐที่สำคัญอย่างมากสำหรับทั้งสองคนทำไมต้องลงปราศัยหาเสียงในพื้นที่บริเวณนี้ใช่แล้วมันก็มีการตั้งคำถามไปถึงเรื่องของความเท่าเทียมในสหรัฐด้วยนะเพราะว่ากลายเป็นว่าอ้าวแบบนี้แต่ละรัฐก็ไม่ได้สัมผัสหรือว่าได้ฟังนโยบายจากคนที่สมัครชิงเก้าอี้ประธานาธิบดีจริงๆแต่ว่าเลือกที่จะลงเฉพาะรัฐที่มีชี้ชะตาทางอนาคตเท่านั้นนะครับมันก็มีการสูตรการคำนวณต่างๆว่ารัฐอาจจะอย่างโดนัลด์ทรัมป์อาจจะเก็บแต้มแค่ 3 รัฐเพนซิลเวเนียจอร์เจียนอร์ทแคโรไลนาแล้วก็สามารถไปถึง270เสียงได้ง่ายๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นการต้องมีแบบดูแมทนิดนึงเนาะมีการคำนวณก็ขับเคี่ยวนะครับอย่างผลสำรวจเมื่อสักครู่ที่ขึ้นมาของ New York Times กับ Siena College ก็เห็นว่ามันคู่ขี้สูสีกันมากแล้วพรรคเดโมแครตเองพอเห็นผลสำรวจของ New York Times เนี่ยรู้สึกใจไม่ดีแล้วนะมินนี่เพราะว่าห่างกันเพียงแค่ 1.2 จุดเท่านั้นใจรถต้นคอนะคะแบบนี้ใช่ครับทีนี้ถ้ายังเป็นแบบนี้อยู่การประชันวิสัยทัศน์ในครั้งนี้มันก็จะเป็นตัวตัดสินเหมือนกันว่าคะแนนนิยมของแต่ละคนจะเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก่อนหน้านี้ค่ะก็มีสีสันออกมาเพราะว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียใช่ไหมคะก่อนหน้านี้ก่อนที่ทรัมป์กับไบเดนจะดีเบตเนี่ยปูตินบอกว่าปูตินเชียร์ไบเดนแล้วเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมามีคนโยนคำถามไปถึงปูตินอีกว่าอ้าวแล้วครั้งนี้ทรัมป์แฮร์ริสเชียร์ใครปูตินระบุว่าเชียร์แฮร์ริสสิคะใช่ไหมเพราะอะไรครับเพราะว่าเขาบอกว่าก่อนหน้านี้เชียร์ไบเดนตอนนี้ถ้าไบเดนเปลี่ยนตัวเขาจะเชียร์แฮร์ริสค่ะแล้วหลังจากนั้นทรัมป์ก็ออกมาบอกเลยค่ะว่าโอ้ผมไม่พอใจอย่างมากนะคะที่ปูตินพูดแบบนี้แล้วเขาก็ยังอวดอ้างสรรพคุณด้วยว่าถ้าเกิดเขาเป็นประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ยสงครามรัสเซียยูเครนไม่เกิดแน่นอนค่ะแถมปูตินยังพูดด้วยนะว่าชอบเสียงหัวเราะของแฮร์ริสจังเพราะว่าเสียงหัวเราะของแฮร์ริสเนี่ยมันเป็นการหัวเราะร่วนนะครับมีแสดงถึงความสบายอกสบายใจเพราะฉะนั้นถ้าแฮร์ริสขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีแล้วก็สบายอกสบายใจแบบนี้เนี่ยก็คงจะไม่ดำเนินมาตรการคว่ำบาตรกับรัสเซียมั้งอาจจะไม่แข็งกร้าวเท่าทำหรือเปล่าใช่ต้องติดตามนะครับไม่รู้ว่าเป็นเกมการวางหมากของปูตินหรือเปล่าเพราะว่าในช่วงเวลาเดียวกันก็มีข่าวเหมือนกันว่าทางสื่อทางการรัสเซียเองก็พยายามเข้ามาแทรกแซงการเลือกตั้งสหรัฐนะครับกลายเป็นเรื่องเป็นราวของสหรัฐกับรัสเซียไปด้วยต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดทั้งรัสเซียอิหร่านจีนตอนนี้กำลังถูกจับตามองจากทางการสหรัฐด้วยครับแต่แน่นอนคนที่จับตามองมากที่สุดอาจจะเป็นประธานาธิบดีเซเลนสกี้ของยูเครนก็ได้ค่ะคุณก้าวเพราะว่าถ้าเกิดแฮร์ริสขึ้นมาเนี่ยแน่นอนแฮร์ริสบอกเลยว่าจุดยืนเขาเหมือนโจไบเดนแน่ก็คือว่าสนับสนุนรัสเซียยูเครนใช่ไหมคะสนับสนุนยูเครนแล้วก็ให้อาวุธยุทโธปกรณ์เพิ่มขึ้นแน่นอนเพราะฉะนั้นเรียกได้ว่าเป็นการชี้ชะตาเหมือนกันนะคะว่าสงครามรัสเซียยูเครนจะยืดเยื้อหรือเปล่าหลังจากนี้นะคะต้องจับตาว่าปีหน้าใครจะขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีสหรัฐคนต่อไปเนาะว่าทรัมป์เนี่ยบอกว่าถ้าเขาขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีได้โทรศัพท์ไปกริ้งเดียวสามารถยุติสงครามได้เลยนะครับไม่ใช่แต่เฉพาะสงครามยูเครนเท่านั้นสงครามในกาซาด้วยทีนี้มันก็เลยทำให้หลายฝ่ายกำลังจับตามองทีนี้ถ้าเรากลับไปดูที่เมืองฟิลาเดลเฟียตอนนี้เนี่ยในสตูดิโอก็น่าจะตื่นเต้นเนาะแต่ว่าข้างนอกก็มีการประท้วงเหมือนกันจากกลุ่มผู้สนับสนุนชาวปาเลสไตน์ครับ
คือสาเหตุการประท้วงมันเกิดขึ้นหลังจากเมื่อช่วงปลายเดือนสิงหาคมแฮร์ริสไปให้สัมภาษณ์กับ CNN น่าจะเป็นการสัมภาษณ์สื่อครั้งแรกเลยนะครับไปนั่งคู่กับทิมวอลส์ที่เป็นกู้หูชิงเก้าอี้รองประธานาธิบดีมันมีช่วงหนึ่งที่พิธีกรถามถึงเรื่องจุดยืนของแฮร์ริสต่อสงครามในกาซาเหมือนกันแฮร์ริสบอกว่าต้องการให้สงครามในครั้งนี้ยุติโดยเร็วอยากให้คู่ขัดแย้งทั้งสองฝ่ายบรรลุข้อตกลงหยุดยิงเพื่อปล่อยตัวประกันครับแต่จุดยืนของสหรัฐต่ออิสราเอลยังเป็นเหมือนเดิมก็คือสนับสนุนอิสราเอลต่อไปเรื่องนี้ก็เลยสร้างความไม่พอใจให้กับกลุ่มของผู้สนับสนุนชาวปาเลสไตน์และผู้ที่สนับสนุนการยุติสงครามในกาซาด้วยประเด็นนี้มันเป็นประเด็นสำคัญเหมือนกันนะคุณมินนี่เพราะว่าอย่างในรัฐมิชิแกนแบบนี้ครับก็มีชุมชนของชาวมุสลิมคนเชื้อสายอาหรับที่ตั้งถิ่นฐานอยู่เยอะแล้วรัฐมิชิแกนเองก็เป็นหนึ่งในรัฐสมรภูมิสำคัญด้วยเพราะฉะนั้นประเด็นสงครามกาซาเนี่ยมองไปแล้วดูเหมือนจะเป็นประเด็นต่างประเทศก็จริงแต่มันก็กระทบต่อปัจจัยการตัดสินลงคะแนนของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในปีนี้ด้วยเหมือนกันนะครับว่าจะเทคะแนนไปทางใครแล้วก็กระทบไปทั่วโลกนะแน่นอนอย่างหนึ่งคือราคาทองพุ่งแน่นอน ถ้าเกิดอะไรขึ้นในตะวันออกกลางใช่ไหมคะใช่ครับและสำหรับการประชันวิสัยทัศน์ครั้งนี้คุณมินนี่เกริ่นไปแล้วนะครับว่าดำเนินรายการโดยผู้ประกาศข่าว ABC 2 คนด้วยกันคนแรกก็คือเดวิดมิลเลอร์นะครับเป็นพิธีกรรายการ ABC World News Tonight แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือลินเซ่เดวิดเป็นผู้ดำเนินรายการ ABC News Live ครับคือทั้งสองคนเป็นผู้ดำเนินรายการที่มากประสบการณ์นะครับเพราะฉะนั้นเชื่อว่าตลอด 90 นาทีของการประชันวิสัยทัศน์ในครั้งนี้ก็น่าจะมีการยิงคำถามที่ไปจี้ใจดำของผู้สมัครคู่ท้าชิงทั้งสองคนไม่ว่าจะเป็นแฮร์ริสหรือว่าทรัมป์ด้วยน่าติดตามเหมือนกันแฮร์ริสนี่เป็นครั้งที่2ใช่ไหมคะคุณก้าวใช่ครับเรามีสรุปสถิติอยู่นะครับเดี๋ยวเปิดสถิติของการขึ้นเวทีประชันวิสัยทัศน์ของแต่ละคนขึ้นมาดูกันหน่อยใช่ครั้งนี้ของทรัมป์เป็นครั้งที่7แล้วนะครับอย่างแฮร์ริสเนี่ยครั้งแรกของเขาก็คือการที่ไปประชันวิสัยทัศน์ของรองประธานาธิบดีกับไมค์เพนซ์เมื่อปี 2020 นะครับส่วนโดนัลด์ทรัมป์คุณมินนี่ประสบการณ์มากเหลือเกินนะครับถือเป็นประธานาธิบดีที่มีประสบการณ์ในการขึ้นเวทีประชันวิสัยทัศน์มากที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองยุคใหม่ของสหรัฐเลยก็ว่าได้ปี 2016 ประชันวิสัยทัศน์กับฮิลลารีคลินตัน3 ครั้งปี 2020 ประชันวิสัยทัศน์กับโจไบเดน2 ครั้งและปี 2024 ประชันวิสัยทัศน์กับโจไบเดนอีก1 ครั้งเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาที่จัดโดย CNN ด้วยครับแหมต้องจับตานะว่าทรัมป์เนี่ยจะเก่าเกมจริงๆหรือเปล่าเพราะว่า7 ครั้งกับ1 ครั้งเนี่ยต่างกันอยู่เหมือนกันนะคะต่างกันอยู่ครับแม้ว่าแฮร์ริสเองจะมีประสบการณ์ในการเป็นอัยการทำงานการเมืองระดับรัฐมาไม่น้อยใช้เวลานานหลายปีแต่พอขึ้นเวทีจริงๆก่อนหน้านี้ก็มีการตั้งข้อสังเกตถึงเรื่องของแฮร์ริสเนี่ยอาจจะติดสคริปต์มากจนเกินไปหรือเปล่านะครับเสียงหัวเราะด้วยที่ทรัมป์ชอบเอามาแซวบอกว่าโอ้เป็นคนที่หัวเราะอะไรเนี่ยหัวเราะตลอดเวลาแบบนี้ทีนี้ทั้งเรื่องของเสียงหัวเราะทั้งเรื่องของการตั้งสติไหวพริบปฏิภาณบนเวทีและการที่ติดสคริปต์เนี่ยมันจะเป็นอุปสรรคในการประชันวิสัยทัศน์ครั้งนี้หรือเปล่าต้องติดตามกันนะครับตอนนี้ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมแฮร์ริสถึงต้องมีห้องที่บอกว่าเป็นม็อกรูมมายิงคำถามกันเนาะแต่ว่าด้านผู้เชี่ยวชาญก็บอกมาค่ะว่าจริงๆแล้วถึงแม้ว่าแฮร์ริสเนี่ยจะเคยขึ้นเวทีประชัน1 ครั้งเท่านั้นแต่ว่าก็ประมาทไม่ได้นะคะเพราะว่าเธอก็มีจุดยืนแล้วก็มีลักษณะการพูดที่ดึงดูดผู้คนเช่นเดียวกันค่ะครับและช่วงเวลานี้มาถึงแล้วนะครับการประชันวิสัยทัศน์กำลังจะเริ่มต้นขึ้นเราไปติดตามที่สตูดิโอในเมืองฟิลาเดลเฟียรัฐเพนซิลเวเนียกันครับ This is an intimate setting for two candidates who have never met. President Trump won the coin toss. He chose to deliver the final closing statement of the evening. Vice President Harris selected the podium to the right. So let's now welcome the candidates to the stage. Vice President Kamala Harris and President Donald Trump. Kamala Harris. Let's have a good debate. Nice to see you. Have fun. Thank you.
Welcome to you both. It's wonderful to have you. It's an honor to have you both here tonight. Good evening. We are looking forward to a spirited and thoughtful debate. So let's get started. I want to begin tonight with the issue that voters repeatedly say is their number one issue, and that is the economy and the cost of living in this country. Vice President Harris, you and President Trump were elected 4 years ago, and your opponent on the stage here tonight often asks his supporters, are you better off than you were 4 years ago? When it comes to the economy, do you believe Americans are better off than they were 4 years ago? So I was raised as a middle-class kid, and I am actually the only person on this stage who has a plan that is about lifting up the middle class and working people of America. I believe in the ambition, the aspirations, the dreams of the American people. And that is why I imagine and have actually a plan to build what I call an opportunity economy. Because here's the thing. We know that we have a shortage of homes and housing, and the cost of housing is too expensive for far too many people. We know that young families need support to raise their children, and I intend on extending a tax cut for those families of $6,000, which is the largest child tax credit that we have given in a long time, so that those young families can afford to buy a crib, buy a car seat, buy clothes for their children. My passion, one of them, is small businesses. My mother raised my sister and me, but there was a woman who helped raise us. We call her our second mother. She was a small business owner. I love our small businesses. My plan is to give a $50,000 tax deduction to start up small businesses, knowing they are part of the backbone of America's economy. My opponent, on the other hand, his plan is to do what he has done before, which is to provide a tax cut for billionaires and big corporations, which will result in $5 trillion to America's deficit. My opponent has a plan that I call the Trump's sales tax, which would be a 20% tax on everyday goods that you rely on to get through the month. Economists have said that Trump sales tax would actually result for middle-class families in about $4,000 more a year because of his policies and his ideas about what should be the backs of middle-class people paying for tax cuts for billionaires. President Trump, I'll give you 2 minutes. First of all, I have no sales tax. That's an incorrect statement. She knows that. We're doing tariffs on other countries. Other countries are going to finally, after 75 years, pay us back for all that we've done for the world. And the tariff will be substantial in some cases. I took in billions and billions of dollars, as you know, from China. In fact, they never took the tariff off because there was so much money they can't. It would totally destroy everything that they've set out to do. They're taking in billions of dollars from China and other places. They've left the tariffs on. When I had it, I had tariffs, and yet I had no inflation. Look, we've had a terrible economy because inflation which is really known as a country buster. It breaks up countries. We have inflation like very few people have ever seen before, probably the worst in our nation's history. We were at 21%, but that's being generous because many things are 50, 60, 70, and 80% higher than they were just a few years ago. This has been a disaster for people, for the middle class, but for every class. On top of that, we have millions of people pouring into our country from prisons and jails, from mental institutions and insane asylums, and they're coming in and they're taking jobs that are occupied right now by African Americans and Hispanics, and also unions. Unions are going to be affected very soon. And you see what's happening. You see what's happening with towns throughout the United States. You look at Springfield, Ohio. You look at Aurora in Colorado. They are taking over the towns. They're taking over buildings. They're going in violently. These are the people that Xi and Biden led into our country, and they're destroying our country. They're dangerous. They're at the highest level of criminality, and we have to get them out. We have to get them out fast. I created one of the greatest economies in the history of our country. I'll do it again and even better. We are going to get to immigration and border security during this debate, but I would like to let Vice President Harris respond on the economy here. Well, I would love to. Let's talk about what Donald Trump left us. Donald Trump left us the worst unemployment since the Great Depression. Donald Trump left us the worst public health epidemic in a century. Donald Trump left us the worst attack on our democracy since the Civil War. And what we have done is clean up Donald Trump's mess
what we have done, and what I intend to do is build on what we know are the aspirations and the hopes of the American people. But I'm going to tell you all in this debate tonight, you're going to hear from the same old tired playbook, a bunch of lies, grievances, and name-calling. What you're going to hear tonight is a detailed and dangerous plan called Project 2025 that the former president intends on implementing if he were elected again. I believe very strongly that the American people want a president who understands the importance of bringing us together, knowing we have so much more in common than what separates us, and I pledge to you to be a president for all Americans. President Trump will give you a minute here to respond. Number one, I have nothing to do, as you know, and as she knows better than anyone, I have nothing to do with Project 2025. That's out there. I haven't read it. I don't want to read it purposely. I'm not going to read it. This was a group of people that got together. They came up with some ideas, I guess some good, some bad, but it makes no difference. I have nothing to do. Everybody knows I'm an open book. Everybody knows what I'm going to do. Cut taxes very substantially and create a great economy like I did before. We had the greatest economy. We got hit with a pandemic, and the pandemic was not since 1917, where 100 million people died, has there been anything like it. We did a phenomenal job with the pandemic. We handed them over a country where the economy and where the stock market was higher than it was before the pandemic came in. Nobody's ever seen anything like it. We made ventilators for the entire world. We got gowns, we got masks, we did things that nobody thought possible. And people give me credit for rebuilding the military. They give me credit for a lot of things, but not enough credit for the great job we did with the pandemic. But the only jobs they got were bounce back jobs. These were jobs bounce back, and it bounced back and it went to their benefit. But I was the one that created them. They know it, and so does everybody else. Vice President Harris, I'll let you respond. So Donald Trump has no plan for you. And when you look at his economic plan, it's all about tax breaks for the richest people. I am offering what I describe as an opportunity economy, and the best economists in our country, if not the world, have reviewed our relative plans for the future of America. What Goldman Sachs has said is that Donald Trump's plan would make the economy worse, mine would strengthen the economy. What the Wharton School has said is Donald Trump's plan would actually explode the deficit. 16 Nobel laureates have described his economic plan as something that would increase inflation and by the middle of next year would invite a recession. You just have to look at where we are and where we stand on the issues. And I'd invite you to know that Donald Trump actually has no plan for you because he is more interested in defending himself than he is in looking out for you. That's just a soundbite. They gave her that to say. Look, I went to the Wharton School of Finance, and many of those professors, the top professors, think my plan is a brilliant plan. It's a great plan. It's a plan that's going to bring up our worth, our value as a country. It's going to make people want to be able to go and work and create jobs and create a lot of good, solid money for our country. And just to finish off, she doesn't have a plan. She copied Biden's plan, and it's like 4 sentences, like run, spot, run. 4 sentences that are just, oh, we'll try and lower taxes. She doesn't have a plan. Take a look at her plan. She doesn't have a plan. Mr. President, I do want to drill down on something you both brought up. The Vice President brought up your tariffs. You responded, and let's drill down on this because your plan is what she calls is essentially a national sales tax. Your proposal calls for tariffs, as you pointed out here, on foreign imports across the board. You recently said that you might double your plan, imposing tariffs up to 20% on goods coming into this country. As you know, many economists say that with tariffs at that level, costs are then passed on to the consumer. Vice President Harris has argued it'll mean higher prices on gas, food, clothing, medication, arguing it costs the typical family nearly $4,000 a year. Do you believe Americans can afford higher prices because of tariffs? They're not going to have higher prices. What's going to have and who's going to have higher prices is China and all of the countries that have been ripping us off for years. I was the only president ever. China was paying us hundreds of billions of dollars, and so were other countries. And, you know, if she doesn't like them, they should have gone out and they should have immediately cut the tariffs. But those tariffs are there 3.5 years now under their administration. We are going to take in billions of dollars, hundreds of billions of dollars.
I had no inflation, virtually no inflation. They had the highest inflation perhaps in the history of our country because I've never seen a worse period of time. People can't go out and buy cereal or bacon or eggs or anything else. The people of our country are absolutely dying with what they've done. They've destroyed the economy. And all you have to do is look at a poll. The polls say 80 and 85 and even 90% that the Trump economy was great, that their economy was terrible. Vice President Harris, I do want to ask for your response, and you heard what the president said there, because the Biden administration did keep a number of the Trump tariffs in place. So how do you respond? Well, let's be clear that the Trump administration resulted in a trade deficit, one of the highest we've ever seen in the history of America. He invited trade wars. You want to talk about his deal with China? What he ended up doing is under Donald Trump's presidency, he ended up selling American chips to China to help them improve and modernize their military, basically sold us out, when a policy about China should be in making sure the United States of America wins the competition for the 21st century, which means focusing on the details of what that requires, focusing on relationships with our allies, focusing on investing in American-based technology so that we win the race on AI, on quantum computing, focusing on what we need to do to support America's workforce so that we don't end up having on the short end of the stick in terms of workers' rights. But what Donald Trump did, let's talk about this, with COVID, is he actually thanked President Xi for what he did during COVID. Look at his tweet. Thank you, President Xi, exclamation point, when we know that Xi was responsible for lacking and not giving us transparency about the origins of COVID. President Trump, I'll let you respond. First of all, they bought their chips from Taiwan. We hardly make chips anymore because of philosophies like they have and policies like they have. I don't say her because she has no policy. Everything that she believed 3 years ago and 4 years ago is out the window. She's going to my philosophy now. In fact, I was going to send her a MAGA hat. She's gone to my philosophy. But if she ever got elected, she'd change it. And it will be the end of our country. She's a Marxist. Everybody knows she's a Marxist. Her father's a Marxist professor in economics, and he taught her well. But when you look at what she's done to our country, and when you look at these millions and millions of people that are pouring into our country monthly, where it's, I believe, 21 million people, not the 15 that people say, and I think it's a lot higher than the 21, that's bigger than New York State pouring in. And just look at what they're doing to our country. They're criminals. Many of these people coming in are criminals. And that's bad for our economy, too. You know, you mentioned before, we'll talk about immigration later. Well, bad immigration is the worst thing that can happen to our economy. They have, and she has, destroyed our country with policy that's insane. Almost policy that you'd say they have to hate our country. President Trump, thank you. Lindsay? I want to turn to the issue of abortion. President Trump, you've often touted that you were able to kill Roe v. Wade. Last year, you said that you were proud to be the most pro-life president in American history. Then last month, you said that your administration would be great for women and their reproductive rights. In your home state of Florida, you surprised many with regard to your 6-week abortion ban because you initially had said that it was too short. And you said, quote, I'm going to be voting that we need more than 6 weeks. But then the very next day, you reversed course and said you would vote to support the 6-week ban. Vice President Harris says that women shouldn't trust you on the issue of abortion because you've changed your position so many times. Therefore, why should they trust you? Well, the reason I'm doing that vote is because the plan is, as you know, the vote is, they have abortion in the 9th month. They even have, and you can look at the governor of West Virginia, the previous governor of West Virginia, not the current governor, who's doing an excellent job, but the governor before, he said the baby will be born and we will decide what to do with the baby. In other words, we'll execute the baby. And that's why I did that, because that predominates, because they're radical. The Democrats are radical in that. And her vice presidential pick, which I think was a horrible pick, by the way, for our country, because he is really out of it. But her vice presidential pick says abortion in the 9th month is absolutely fine. He also says execution after birth. It's execution, no longer abortion, because the baby is born, is okay. And that's not okay with me, hence the vote. But what I did is something for 52 years. They've been trying to get Roe v. Wade
into the states. And through the genius and heart and strength of 6 Supreme Court justices, we were able to do that. Now, I believe in the exceptions for rape, incest, and life of the mother. I believe strongly in it. Ronald Reagan did also. 85% of Republicans do. Exceptions. Very important. But we were able to get it, and now states are voting on it. And for the first time, you're going to see, look, this is an issue that's torn our country apart for 52 years. Every legal scholar, every Democrat, every Republican, liberal, conservative, they all wanted this issue to be brought back to the states where the people could vote. And that's what happened. Now, Ohio, the vote was somewhat liberal. Kansas, the vote was somewhat liberal, much more liberal than people would have thought. But each individual state is voting. It's the vote of the people now. It's not tied up in the federal government. I did a great service in doing it. It took courage to do it. And the Supreme Court had great courage in doing it. And I give tremendous credit to those 6 justices. There is no state in this country where it is legal to kill a baby after it's born. Madam Vice President, I want to get your response to President Trump. Well, as I said, you're going to hear a bunch of lies, and that's not actually a surprising fact. Let's understand how we got here. Donald Trump hand-selected 3 members of the United States Supreme Court with the intention that they would undo the protections of Roe v. Wade. And they did exactly as he intended. And now in over 20 states, there are Trump abortion bans, which make it criminal for a doctor or nurse to provide health care. In one state, it provides prison for life. Trump abortion bans that make no exception even for rape and incest, which understand what that means. A survivor of a crime of violation to their body does not have the right to make a decision about what happens to their body next. That is immoral. And one does not have to abandon their faith or deeply held beliefs to agree. The government, and Donald Trump certainly, should not be telling a woman what to do with her body. I have talked with women around our country. You want to talk about this is what people wanted? Pregnant women who want to carry a pregnancy to term, suffering from a miscarriage, being denied care in an emergency room because the healthcare providers are afraid they might go to jail, and she's bleeding out in a car in the parking lot. She didn't want that. Her husband didn't want that. A 12 or 13-year-old survivor of incest being forced to carry a pregnancy to term. They don't want that. And I pledge to you, when Congress passes a bill to put back in place the protections of Roe v. Wade, as President of the United States, I will proudly sign it into law. But understand, if Donald Trump were to be reelected, he will sign a national abortion ban. Understand, in his Project 2025, there would be a national abortion, a monitor that would be monitoring your pregnancies, your miscarriages. I think the American people believe that certain freedoms, in particular the freedom to make decisions about one's own body, should not be made by the government. Thank you, Vice President Harris. Well, there she goes again. It's a lie. I'm not signing a ban, and there's no reason to sign a ban, because we've gotten what everybody wanted. Democrats, Republicans, and everybody else, and every legal scholar wanted it to be brought back into the states, and the states are voting. And it may take a little time, but for 52 years, this issue has torn our country apart, and they've wanted it back in the states. And I did something that nobody thought was possible. The states are now voting. What she says is an absolute lie. And as far as the abortion ban, no, I'm not in favor of abortion ban, but it doesn't matter, because this issue has now been taken over by the states. Would you veto a national abortion ban if it came to Well, I your won't desk? have to, because again, 2 things. Number one, she said she'll go back to Congress. She'll never get the vote. It's impossible for her to get the vote, especially now with the 50-50, and essentially 50-50 in both Senate and the House. She's not going to get the vote. She can't get the vote. She won't even come close to it. So it's just talk. You know what it reminds me of? When they said they're going to get student loans terminated, and it ended up being a total catastrophe. The student loans, and then I think probably her boss, if you call him a boss, he spends all his time on the beach. But look, her boss went out and said, we'll do it again. We'll do it a different way. And he went out, got rejected again by the Supreme Court. So all these students got
taunted with this whole thing about this whole idea, and how unfair that would have been, part of the reason they lost, to the millions and millions of people that had to pay off their student loans. They didn't get it for free. But they were saying it's the same way that they talked about that they talk about abortion. But if I could just get a yes or no, because your running mate, J.D. Vance, has said that you would veto it if it did come to your desk. Well, I didn't discuss it with J.D. In all fairness, J.D., and I don't mind if he has a certain view, but I think he was speaking for me, but I really didn't. Look, we don't have to discuss it because she'd never be able to get it, just like she couldn't get student loans. They couldn't get student loans. They didn't even come close to getting student loans. They taunted young people and a lot of other people that had loans. They can never get this approved. So it doesn't matter what she says about going to Congress. Well, wonderful. Let's go to Congress. Do it. But the fact is that for years they wanted to get it out of Congress and out of the federal government, and we did something that everybody said couldn't be done. And now you have a vote of the people on abortion. Vice President Harris, I want to give you your time to respond, but I do want to ask, would you support any restrictions on a woman's right to an abortion? I absolutely support reinstating the protections of Roe v. Wade, and as you rightly mentioned, nowhere in America is a woman carrying a pregnancy to term and asking for an abortion. That is not happening. It's insulting to the women of America. And understand what has been happening under Donald Trump's abortion bans. Couples who pray and dream of having a family are being denied IVF treatments. What is happening in our country? Working people, working women, who are working 1 or 2 jobs, who can barely afford childcare as it is, have to travel to another state to get on a plane sitting next to strangers to go and get the health care she needs. Barely can afford to do it, and what you are putting her through is unconscionable. And the people of America have not, the majority of Americans believe in a woman's right to make decisions about her own body. And that is why in every state where this issue has been on the ballot, in red and blue states both, the people of America have voted for freedom. Vice President Harris, Excuse me, I thank have you. to respond. Another lie. It's another lie. I have been a leader on IVF, which is fertilization. The IVF, I have been a leader. In fact, when they got a very negative decision on IVF from the Alabama courts, I saw the people of Alabama and the legislature 2 days later voted it in. I've been a leader on it. They know that, and everybody else knows it. I have been a leader on fertilization, IVF. And the other thing, you should ask, will she allow abortion in the 8th month, 9th month, 7th month? Come on. Okay, would you do that? Why don't you ask her that question? Why don't you answer That's the problem. question? Would you because veto? Under Roe v. Wade, Answer the question. Would you veto? You could do abortions in the 7th month, the 8th month, the 9th That's month, not true. and probably after birth. Just look at the governor, former governor of Virginia. The governor of Virginia said we put the baby aside and then we determine what we want to do with the baby. President Trump, thank you. We're going to turn now to immigration and border security. We know it's an issue that's important to Republicans, Democrats, voters across the board in this country. Vice President Harris, you were tasked by President Biden with getting to the root causes of migration from Central America. We know that illegal border crossings reached a record high in the Biden administration. This past June, President Biden imposed tough new asylum restrictions. We know the numbers since then have dropped significantly. But my question to you tonight is, why did the administration wait until 6 months before the election to act? And would you have done anything differently from President Biden on this? So I'm the only person on this stage who has prosecuted transnational criminal organizations for the trafficking of guns, drugs, and human beings. And let me say that the United States Congress, including some of the most conservative members of the United States Senate, came up with a border security bill which I supported. And that bill would have put 1,500 more border agents on the border to help those folks who are working there right now overtime trying to do their job. It would have allowed us to stem the flow of fentanyl coming into the United States. I know there are so many families watching tonight who have been personally affected by the surge of fentanyl in our country. That bill would have put more resources to allow us to prosecute transnational criminal organizations for trafficking in guns, drugs, and human beings. But you know what happened to that bill? Donald Trump got on the phone,
called up some folks in Congress and said, kill the bill. And you know why? Because he'd prefer to run on a problem instead of fixing a problem. And understand, this comes at a time where the people of our country actually need a leader who engages in solutions, who actually addresses the problems at hand. But what we have in the former president is someone who would prefer to run on a problem instead of fixing a problem. And I'll tell you something, he's going to talk about immigration a lot tonight, even when it's not the subject that is being raised. And I'm going to actually do something really unusual, and I'm going to invite you to attend one of Donald Trump's rallies, because it's a really interesting thing to watch. You will see during the course of his rallies, he talks about fictional characters like Hannibal Lecter. He will talk about windmills cause cancer. And what you will also notice is that people start leaving his rallies early out of exhaustion and boredom. And I will tell you, the one thing you will not hear him talk about is you. You will not hear him talk about your needs, your dreams, and your desires. And I'll tell you, I believe you deserve a president who actually puts you first, and I pledge to you that I will. Vice President Harris, thank you. President Trump, on that point, I want to get your response. Well, I would like to respond. Let me just ask, though, why did you try to kill that bill, and successfully so? That would have put thousands of additional agents and officers on the border. First, let me respond as to the Please. rallies. She said people start leaving. People don't go to her rallies. There's no reason to go. And the people that do go, she's bussing them in and paying them to be there, and then showing them in a different light. So she can't talk about that. People don't leave my rallies. We have the biggest rallies, the most incredible rallies in the history of politics. That's because people want to take their country back. Our country is being lost. We're a failing nation. And it happened 3.5 years ago. And what's going on here, you're going to end up in World War III, just to go into another subject. What they have done to our country by allowing these millions and millions of people to come into our country, and look at what's happening to the towns all over the United States. And a lot of towns don't want to talk. It's not going to be Aurora or Springfield. A lot of towns don't want to talk about it because they're so embarrassed by it. In Springfield, they're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. They're eating the pets of the people that live there. And this is what's happening in our country, and it's a shame. As far as rallies are concerned, as far as the reason they go is they like what I say. They want to bring our country back. They want to make America great again. It's a very simple phrase, make America great again. She's destroying this country, and if she becomes president, this country doesn't have a chance of success. Not only success, we'll end up being Venezuela on steroids. I just want to clarify here. You bring up Springfield, Ohio, and ABC News did reach out to the city manager there. He told us there have been no credible reports of specific claims of pets being harmed, injured, or abused by individuals within the immigrant community. Well, I've seen people on television. Let me just say here, this is the people on television say my dog was taken and used for food. So maybe he said that, and maybe that's a good thing to say for a city manager. I'm not taking this from but television. But the people on television saying their manager. dog was eaten by the people that went there. Again, the Springfield city manager says there's no evidence of that. Vice We'll President find Harris, out. I'll let you respond to the rest of what you've heard. You talk about extreme. This is, I think, one of the reasons why in this election I actually have the endorsement of 200 Republicans who have formerly worked with President Bush, Mitt Romney, and John McCain, including the endorsement of former Vice President Dick Cheney and Congress member Liz Cheney. And if you want to really know the inside track on who the former president is, if he didn't make it clear already, just ask people who have worked with him. His former chief of staff, a 4-star general, has said he has contempt for the Constitution of the United States. His former national security advisor has said he is dangerous and unfit. His former Secretary of Defense has said the nation, the Republic, would never survive another Trump term. And when we listen to this kind of rhetoric, when the issues that affect the American people are not being addressed, I think the choice is clear in this election. President Trump, I'll give you a quick minute to respond here. Thank you, because when I hear that, see, I'm a different kind of a person. I fired most of those people. Not so graciously. They did bad things or a bad job. I fired them. They never fired one person. They didn't fire anybody having to do with Afghanistan and the Taliban and the 13 people
who's were just killed, viciously and violently killed, and I got to know the parents and the family. They didn't fire. They should have fired all those generals, all those top people, because that was one of the most incompetently handled situations anybody has ever seen. So when somebody does a bad job, I fire him. And you take a guy like Esper, he was no good, I fired him, so he writes a book. Another one writes a book, because with me they can write books, with nobody else can they. But they have done such a poor job, and they never fire anybody. Look at the economy. Look at the inflation. They didn't fire any of their economists. They have the same people. That's a good way not to have books written about you. But just to finish, I got more votes than any Republican in history by far. In fact, I got more votes than any president, sitting president, in history by far. Let me continue on immigration. It was what you wanted to talk about earlier, so let's get back to your deportation proposal that the vice president has reacted to as well. President Trump, you call this the largest domestic deportation operation in the history of our country. You say you would use the National Guard. You say if things get out of control, you'd have no problem using the U.S. military. Police, yes. You also said you would use local police. How would you deport 11 million undocumented immigrants? I know you believe that number is much higher. Take us through this. What does this look like? Will authorities be going door to door in this country? Yeah, it is much higher because of them. They allowed criminals, many millions of criminals. They allowed terrorists. They allowed common street criminals. They allowed people to come in, drug dealers, to come into our country. And they're now in the United States and told by their countries like Venezuela, don't ever come back or we're going to kill you. Do you know that crime in Venezuela and crime in countries all over the world is way down? You know why? Because they've taken their criminals off the street and they've given them to her to put into our country. And this will be one of the greatest mistakes in history for them to allow. And I think they probably did it because they think they're going to get votes, but it's not worth it because they're destroying the fabric of our country by what they've done. There's never been anything done like this at all. They've destroyed the fabric of our country. Millions of people let in. And all over the world, crime is down. All over the world except here. Crime here is up and through the roof. Despite their fraudulent statements that they made, crime in this country is through the roof. And we have a new form of crime. It's called migrant crime. And it's happening at levels that nobody thought possible. President Trump, as you know, the FBI says overall violent crime is actually coming down in this country. But Vice Excuse me, President the Harris, FBI they were defrauding statements. They didn't include the worst cities. They didn't include the cities with the worst crime. It was a fraud. Just like their number of 818,000 jobs that they said they created turned out to be a fraud. President Trump, thank you. I'll let you respond, Vice President Harris. Well, I think this is so rich, coming from someone who has been prosecuted for national security crimes, economic crimes, election interference, has been found liable for sexual assault, and his next big court appearance is in November at his own criminal sentencing. And let's be clear where each person stands on the issue of what is important about respect for the rule of law and respect for law enforcement. The former vice president called for defunding federal law enforcement, 45,000 agents, get this, on the day after he was arraigned on 34 felony counts. So let's talk about what is important in this race. It is important that we move forward, that we turn the page on this same old tired rhetoric and address the needs of the American people, address what we need to do about the housing shortage, which I have a plan for, address what we must do to support our small businesses, address bringing down the price of groceries. But frankly, the American people are exhausted with this same old tired playbook. Vice President Harris, thank you. Excuse me. Every one of those cases was started by them against their political opponent. And I'm winning most of them, and I will win the rest on appeal. And you saw that with the decision that came down just recently from the Supreme Court. I'm winning most of them. But those are cases, it's called weaponization. Never happened in this country. They weaponized the Justice Department. Every one of those cases was involved with the DOJ, from Atlanta and Fani Willis to the Attorney General of New York and the DA in New York. Every one of those cases. And then they say, oh, he's a criminal. They're the ones that
made them go after me. By the way, Joe Biden was found essentially guilty on the documents case. And what happened in my documents case? They said, oh, that's the toughest of them all. A complete and total victory. 2 months ago, it was thrown out. It's weaponization, and they used it, and it's never happened in this country. They used it to try and win an election. They're fake cases. President Trump, thank you. A really quick response here, Vice President Harris, on this notion of weaponization of the Justice Department. Well, let's talk about extreme and understand the context in which this election in 2024 is taking place. The United States Supreme Court recently ruled that the former president would essentially be immune from any misconduct if he were to enter the White House again. Understand, this is someone who has openly said he would terminate, I'm quoting, terminate the Constitution of the United States, that he would weaponize the Department of Justice against his political enemies. Someone who has openly expressed disdain for members of our military. Understand what it would mean if Donald Trump were back in the White House with no guardrails, because certainly we know now the court won't stop him. We know J.D. Vance is not going to stop him. It's up to the American people Vice President to stop Harris, him. thank you. Lindsay? Vice President Harris, in your last run for president. This is the one that weaponized, not me. She weaponized. I probably took a bullet to the head because of the things that they say about me. They talk about democracy. I'm a threat to democracy. They're the threat to democracy with a fake Russia investigation that went nowhere. We have a lot to get to. Lindsay? Vice President Harris, in your last run for president, you said you wanted to ban fracking. Now you don't. You wanted mandatory government buyback programs for assault weapons. Now your campaign says you don't. You supported decriminalizing border crossings. Now you're taking a harder line. I know you say that your values have not changed. So then why have so many of your policy positions changed? So my values have not changed, and I'm going to discuss at least every point that you've made. But in particular, let's talk about fracking, because we're here in Pennsylvania. I made that very clear in 2020. I will not ban fracking. I have not banned fracking as Vice President of the United States. And in fact, I was the tie-breaking vote on the Inflation Reduction Act, which opened new leases for fracking. My position is that we have got to invest in diverse sources of energy so we reduce our reliance on foreign oil. We have had the largest increase in domestic oil production in history because of an approach that recognizes that we cannot over-rely on foreign oil. As it relates to my values, let me tell you, I grew up a middle-class kid raised by a hardworking mother who worked and saved and was able to buy our first home when I was a teenager. The values I bring to the importance of home ownership, knowing not everybody got handed $400 million on a silver platter and then filed bankruptcy 6 times, is a value that I bring to my work to say we are going to work with the private sector and home builders to increase 3 million homes, increase by 3 million homes by the end of my first term. My work that is related to having a friend when I was in high school who was sexually assaulted by her stepfather. And my focus then on protecting women and children from violent crime is based on a value that is deeply grounded in the importance of standing up for those who are most vulnerable. My work that is about protecting Social Security and Medicare is based on long-standing work that I have done, protecting seniors from scams. My values have not changed. And what is important is that there is a president who actually brings values and a perspective that is about lifting people up and not beating people down and name-calling. The true measure of the leader is the leader who actually understands the strength is not in beating people down, it's in lifting people up. I intend to be that president. President Trump, your Well, response? first of all, I wasn't given $400 million. I wish I was. My father was a Brooklyn builder, Brooklyn, Queens, and a great father, and I learned a lot from him. But I was given a fraction of that, a tiny fraction, and I built it into many, many billions of dollars, many, many billions. And when people see it, they are even surprised. So we don't have to talk about that. Fracking, she's been against it for 12 years. Defund the police, she's been against that forever. She gave all that stuff up very wrongly, very horribly, and everybody's laughing at it, okay? They're all laughing at it. She gave up at least 12 and probably 14 or 15 different policies, like
She was big on defund the police. In Minnesota, she went out. Wait a minute. I'm talking now. If you don't mind, please. Does that sound familiar? She went out in Minnesota and wanted to let criminals that killed people, that burned down Minneapolis, she went out and raised money to get them out of jail. She did things that nobody would ever think of. Now she wants to do transgender operations on illegal aliens that are in prison. This is a radical left liberal that would do this. She wants to confiscate your guns, and she will never allow fracking in Pennsylvania. If she won the election, fracking in Pennsylvania will end on day one. Just to finish, one thing so important in my opinion. So I got the oil business going like nobody has ever done before. When they took over, they got rid of it, started getting rid of it, and the prices were going up the roof. They immediately let these guys go to where they were. I would have been 5 times, 4 times, 5 times higher, because you're talking about 3.5 years ago. They got it up to where I was because they had no choice, because the prices of energy were quadrupling and doubling. You saw what happened to gasoline. So they said, let's go back to Trump. But if she won the election, the day after that election, they'll go back to destroying our country, and oil will be dead, fossil fuel will be dead, we'll go back to windmills, and we'll go back to solar, where they need a whole desert to get some energy to come out of. You ever see a solar plant? By the way, I'm a big fan of solar, but they take 400, 500 acres of desert President soil. Trump, we have a These lot are of not good issues things that we for the have to get environment, to. as We're she out of time. understands. Thank you. Lindsay, thank you. We have an election in just 56 days. And I want to talk about the peaceful transfer of power, which, of course, we all know is a cornerstone of our democracy, and the role of a president in a moment of crisis. Mr. President, on January 6th, you told your supporters to march to the Capitol. You said you would be right there with them. The country and the world saw what played out at the Capitol that day, the officers coming under attack. Aides in the West Wing say you watched it unfold on television off the Oval Office. You did send out tweets, but it was more than 2 hours before you sent out that video message telling your supporters to go home. Is there anything you regret about what you did on that day? You just said a thing that isn't covered. Peacefully and patriotically, I said during my speech, not later on. Peacefully and patriotically. And nobody on the other side was killed. Ashley Babbitt was shot by an out-of-control police officer that should have never, ever shot her. It's a disgrace. But we didn't do this group of people that have been treated so badly. I ask, what about all the people that are pouring into our country and killing people that she allowed to pour in? She was the border czar, remember that. She was the border czar. She doesn't want to be called the border czar because she's embarrassed by the border. In fact, she said at the beginning, well, I'm surprised you're not talking about the border yet. That's because she knows what a bad job they've done. What about those people? When are they going to be prosecuted? When are these people from countries all over the world, not just South America? They're coming in from all over the world, David, all over the world. And crime rates are down all over the world because of it. But let me just ask David, when are those people going to be prosecuted? When are the people that burned down Minneapolis going to be prosecuted? Or in Seattle? They went into Seattle. They took over a big percentage of the city of Seattle. When are those people going to be prosecuted? But let me just ask you. You might ask her that question. You were the president. You were watching it unfold on television. It's a very simple question as we move forward toward another election. Is there anything you regret about what you did on that day? Yes or no? I had nothing to do with that other than they asked me to make a speech. I showed up for a speech. I said, I think it's going to be big. I went to Nancy Pelosi and the mayor of Washington, D.C., and the mayor put it back in writing, as you know. I said, you know, this is going to be a very big rally or whatever you want to call it. And again, it wasn't done by me. It was done by others. I said, I'd like to give you 10,000 National Guard or soldiers. They rejected me. Nancy Pelosi rejected me. It was just 2 weeks ago. Her daughter has a tape of her saying she is fully responsible for what happened. They want to get rid of that tape. It would have never happened if Nancy Pelosi and the mayor of Washington did their jobs. I wasn't responsible for security. Nancy Pelosi was responsible. She didn't do her job. The question was about you as president, not about former Speaker Pelosi, but I do want Vice President Harris to respond here. I was at the Capitol on January 6th. I was the vice president-elect. I was also an acting senator. I was there. And on that day,
the President of the United States incited a violent mob to attack our nation's capital, to desecrate our nation's capital. On that day, 140 law enforcement officers were injured, and some died. And understand, the former president has been indicted and impeached for exactly that reason. But this is not an isolated situation. Let's remember Charlottesville, where there was a mob of people carrying tiki torches, spewing anti-Semitic hate. And what did the president then at the time say? There were fine people on each side. Let's remember that when it came to the Proud Boys, a militia, the president said, the former president said, stand back and stand by. So for everyone watching who remembers what January 6th was, I say, we don't have to go back. Let's not go back. We're not going back. It's time to turn the page. And if that was a bridge too far for you, well, there is a place in our campaign for you to stand for country, to stand for our democracy, to stand for rule of law, and to end the chaos, and to end the approach that is about attacking the foundations of our democracy because you don't like the outcome. And be clear on that point. Donald Trump, the candidate, has said in this election there will be a bloodbath if this and the outcome of this election is not to his liking. Let's turn the page on this. Let's not go back. Let's chart a course for the future and not go backwards to the past. Let me just follow up here. It was a different term, and it was a term that related to energy because they have destroyed our energy business. That was where bloodbath was. Also, on Charlottesville, that story has been, as you would say, debunked. Laura Ingraham, Sean Hannity, Jesse, all of these people, they covered it. If they go an extra sentence, they will see it was perfect. It was debunked in almost every newspaper, but they still bring it up, just like they bring 2025 up. They bring all of this stuff up. I ask you this. You talk about the Capitol. Why are we allowing these millions of people to come through on the southern border? How come she's not doing anything? And I'll tell you what I would do, and I would be very proud to do it. I would say we would both leave this debate right now. I'd like to see her go down to Washington, D.C. during this debate because we're wasting a lot of time. Go down to, because she's been so bad, it's so ridiculous. Go down to Washington, D.C. and let her sign a bill to close up the border because they have the right to do it. They don't need bills. They have the right to do it. The President of the United States, you'll get him out of bed, you'll wake him up at 4 o'clock in the afternoon, you'll say, come on down to the office, let's sign a bill. If he signs a bill that the border is closed, all he has to do is say it to the Border Patrol, who are phenomenal. If they do that, the border is closed. Mr. Those President, people are killing many people, unlike J6. We talked immigration here tonight. I do want to focus on this next issue to both of you because it really brings us this into focus, truth in these times that we're living in. Mr. President, for 3.5 years after you lost the 2020 election, you repeatedly falsely claimed that you won, many times saying you won in a landslide. In the past couple of weeks leading up to this debate, you have said, quote, you lost by a whisker, that you, quote, didn't quite make it, that you came up a little bit short. I said that? Are you now acknowledging that you lost in 2020? No, I don't acknowledge that at all. But I you said did that say sarcastically. That. You know that. It was said, oh, we lost by a whisker. That was said sarcastically. Look, there's so much proof. All you have to do is look at it. And they should have sent it back to the legislatures for approval. I got almost 75 million votes, the most votes any sitting president has ever gotten. I was told if I got 63, which was what I got in 2016, you can't be beaten. The election, people should never be thinking about an election as fraudulent. We need two things. We need walls, and we have to have it. We have to have borders, and we have to have good elections. Our elections are bad. And a lot of these illegal immigrants coming in, they're trying to get them to vote. They can't even speak English. They don't even know what country they're in practically. And these people are trying to get them to vote. And that's why they're allowing them to come into our country. I did watch all of these pieces of video. I didn't detect the sarcasm, lost by a whisker. We didn't quite make it. And we should just point out here as clarification, and you know this, you and your allies, 60 cases in front of many judges, many of them no Republican. judge looked at it. And said they there was said no we didn't have widespread standing. fraud. That's the other thing.
They said we didn't have standing, a technicality. Can you imagine a system where a person in an election doesn't have standing? The President of the United States doesn't have standing. That's how we lost. If you look at the facts, and I'd love to have you'll do a special on it. I'll show you Georgia, and I'll show you Wisconsin, and I'll show you Pennsylvania, and I'll show you. We have so many facts and statistics, but you know what? That doesn't matter, because we have to solve the problem that we have right now. That's old news. And the problem that we have right now is we have a nation in decline, and they have put it into decline. We have a nation that is dying, David. Mr. President, thank you. Vice President Harris, you heard the president there tonight. He said he didn't say that he lost by whisker. So he still believes he did not lose the election that was won by President Biden and yourself. But I do want to ask you about something that's come up in the last couple of days. This was a post from President Trump about this upcoming election just weeks away. He said, when I win, those people who cheated, and then he lists donors, voters, election officials, he says will be prosecuted to the fullest extent of the law, which will include long-term prison sentences. One of your campaign's top lawyers responded saying, we won't let Donald Trump intimidate us. We won't let him suppress the vote. Is that what you believe he's trying to do here? Donald Trump was fired by 81 million people. So let's be clear about that. And clearly he is having a very difficult time processing that. But we cannot afford to have a president of the United States who attempts, as he did in the past, to upend the will of the voters in a free and fair election. And I'm going to tell you that I have traveled the world as Vice President of the United States, and world leaders are laughing at Donald Trump. I have talked with military leaders, some of whom worked with you, and they say you're a disgrace. And when you then talk in this way in a presidential debate and deny what over and over again are court cases you have lost because you did in fact lose that election, it leads one to believe that perhaps we do not have in the candidate to my right the temperament or the ability to not be confused about fact. That's deeply troubling, and the American people deserve better. I'll give you 1 minute to respond, Mr. President. Let me just say about world leaders. Viktor Orban, one of the most respected men, they call him a strong man. He's a tough person, smart. Prime Minister of Hungary. They said, why is the whole world blowing up? 3 years ago it wasn't. Why is it blowing up? He said, because you need Trump back as president. They were afraid of him. China was afraid, and I don't like to use the word afraid, but I'm just quoting him. China was afraid of him. North Korea was afraid of him. Look at what's going on with North Korea, by the way. He said Russia was afraid of him. I ended the Nord Stream 2 pipeline, and Biden put it back on day one, but he ended the XL pipeline. The XL pipeline in our country, he ended that. But he let the Russians build a pipeline going all over Europe and heading into Germany, the biggest pipeline in the world. Look, Viktor Orban said it. He said the most respected, most feared person is Donald Trump. We had no problems when Trump was president. But when this weak, pathetic man that you saw at a debate just a few months ago, that if he weren't in that debate, he'd be running instead of her. She got no votes. He got 14 million votes. What you did, you talk about a threat to democracy. He got 14 million votes, and they threw him out of office. And you know what? I'll give you a little secret. He hates her. He can't stand her. But he got 14 million votes. They threw him out. She got 0 votes. And when she ran, she was the first one to leave because she failed. And now she's running. I don't understand it, but I'm okay with it because your time is I think we're going to do very well. We've got a lot more to get to. Turning now to the Israel-Hamas war and the hostages who are still being held, Americans among them. Vice President Harris, in December, you said, quote, Israel has a right to defend itself, but you added, quote, it matters how, saying international humanitarian law must be respected. Israel must do more to protect innocent civilians. You said that 9 months ago. Now an estimated 40,000 Palestinians are dead. Nearly 100 hostages remain. Just last week, Prime Minister Benjamin Netanyahu said there's not a deal in the making. President Biden has not been able to break through the stalemate. How would you do it? Well, let's understand how we got here. On October 7, Hamas, a terrorist organization, slaughtered 1,200 Israelis.
many of them young people who were simply attending a concert. Women were horribly raped. And so absolutely, I said then, I say now, Israel has a right to defend itself. We would. And how it does so matters, because it is also true, far too many innocent Palestinians have been killed. Children, mothers. What we know is that this war must end. It must end immediately, and the way it will end is we need a ceasefire deal and we need the hostages out. And so we will continue to work around the clock on that. Work around the clock, also understanding that we must chart a course for a two-state solution. And in that solution, there must be security for the Israeli people and Israel, and in equal measure for the Palestinians. But the one thing I will assure you always, I will always give Israel the ability to defend itself, in particular as it relates to Iran, and any threat that Iran and its proxies pose to Israel. But we must have a two-state solution where we can rebuild Gaza, where the Palestinians have security, self-determination, and the dignity they so rightly deserve. President Trump, how would you negotiate with Netanyahu and also Hamas in order to get the hostages out and prevent the killing of more innocent civilians in Gaza? If I were president, it would have never started. If I were president, Russia would have never, ever, I know Putin very well, he would have never, and there was no threat of it either, by the way, for 4 years, have gone into Ukraine and killed millions of people when you add it up, far worse than people understand what's going on over there. But when she mentions about Israel, all of a sudden, she hates Israel. She wouldn't even meet with Netanyahu when he went to Congress to make a very important speech. She refused to be there because she was at a sorority party of hers. She wanted to go to the sorority party. She hates Israel. If she's president, I believe that Israel will not exist within 2 years from now. And I've been pretty good at predictions, and I hope I'm wrong about that one. She hates Israel. At the same time, in her own way, she hates the Arab population because the whole place is going to get blown up. Arabs, Jewish people, Israel will be gone. It would have never happened. Iran was broke under Donald Trump. Now Iran has $300 billion because they took off all the sanctions that I had. Iran had no money for Hamas or Hezbollah or any of the 28 different spheres of terror. And they are spheres of terror, horrible terror. They had no money. It was a big story, and you know it. You covered it very well, actually. They had no money for terror. They were broke. Now they're a rich nation. And now what they're doing is they're spreading that money around. Look at what's happening with the Houthis and Yemen. Look at what's going on in the Middle East. This would have never happened. I will get that settled and fast, and I'll get the war with Ukraine and Russia ended. If I'm president-elect, I'll get it done before even becoming president. Vice President Harris, he says you hate Israel. That's absolutely not true. I have my entire career and life supported Israel and the Israeli people. He knows that. He's trying to, again, divide and distract from the reality, which is it is very well known that Donald Trump is weak and wrong on national security and foreign policy. It is well known that he admires dictators, wants to be a dictator on day one, according to himself. It is well known that he said of Putin that he can do whatever the hell he wants and go into Ukraine. It is well known that he said when Russia went into Ukraine, it was brilliant. It is well known he exchanged love letters with Kim Jong-un. And it is absolutely well known that these dictators and autocrats are rooting for you to be president again because they're so clear. They can manipulate you with flattery and favors. And that is why so many military leaders who you have worked with have told me you are a disgrace. That is why we understand that we have to have a president who is not consistently weak and wrong on national security, including the importance of upholding and respecting in highest regard our military. Vice President Harris, thank you. They're the ones, and she's the one that caused it.
that's weak on national security by allowing every nation last month for the year, 168 different countries sending people into our country. Their crime rates are way down. Putin endorsed her last week, said, I hope she wins. And I think he meant it because what he's gotten away with is absolutely incredible. It wouldn't have happened with me. The leaders of other countries think that they're weak and incompetent, and they are. They're grossly incompetent. And I just ask one question. Why does Biden go in and kill the Keystone Pipeline and approve the single biggest deal that Russia's ever made, Nord Stream 2, the biggest pipeline anywhere in the world going to Germany and all over Europe? Because they're weak and they're ineffective. And Biden, by the way, President gets paid Trump, a lot of money. Thank you. We have a lot of issues to get to. We'll be right back with much more of this historic ABC News presidential debate from the National Constitution Center right here in Philadelphia. Back in a moment. เป็นยังไงครับทุกคนช่วงแรกของการประชันวิสัยทัศน์ร้อนแรงมากนะครับและร่วมวิเคราะห์ในรายการกับเราวันนี้ครับต้อนรับศาสตราจารย์ดร.สิริพันธ์นกสวนสวัสดีจากคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ฟังค่ะ เป็นไงครับเทียบฟอร์มทั้งสองคนอาจารย์ประเมินแล้วกับการพบกันครั้งแรกครับ อันนี้ต้องถือว่าทั้งคู่ได้ทำคะแนนได้ดีนะคะคุมอารมณ์ได้ดีนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งแฮร์ริสเนี่ยต้องบอกว่าคือทรัมป์เนี่ยไม่แปลกใจเพราะว่าอันนี้เป็นครั้งที่ 7 ละในการ presidential debate นะคะไม่นับว่ามีรอบprimary ของพรรค Republican เองแต่ว่าแฮร์ริสเนี่ยเป็นครั้งแรกนะคะคุมอารมณ์ได้ดีคือมีสีหน้าย่อยิ้มบ้างนะคะแล้วก็ทำหน้าเหมือนกำลังตรวจสอบทำหน้าเหมือนตัวเองกำลังเป็นอัยการแล้วตรวจสอบทรัมป์อยู่ตลอดเวลานะคะแล้วก็จะสังเกตว่าคำถามที่ทาง ABC เตรียมมาให้เนี่ยไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่าว่าเหมือนจะเปิดให้แฮร์ริสโจมตีทรัมป์ได้หลายประเด็นนะคะอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนหน้านี้เลยว่าคือทรัมป์เนี่ยไม่อยากมาดีเบตที่ให้โดยที่ให้ ABC เป็นโฮสต์เป็นเจ้าภาพเพราะว่าทรัมป์เคยบอกว่า ABC เนี่ยเป็นสถานีที่ลำเอียงอคติแย่มากอะไรทั้งหลายซึ่งอันนี้ก็ทำให้ตั้งข้อสังเกตได้นะคะว่าคำถามที่เรียงมาเนี่ยหลายประเด็นเนี่ยเปิดช่องให้แฮร์ริสโจมตีนะคะแต่ขณะเดียวกันที่เป็นข้อสังเกตซึ่งแฮร์ริสทำได้ดีมากนะคะแต่ข้อสังเกตก็คือว่าประเด็นก็คือว่าวันนี้เนี่ยสิ่งที่กัมราแฮร์ริสคุณแฮร์ริสจะต้องทำเนี่ยคือเอาชนะใจคนที่ยังไม่ได้ตัดสินใจใช่ไหมคะคือคนที่ตัดสินใจโอนเอียงไปแล้วเนี่ยอันนี้ชัดเจนคือถ้าดูจากโพลระดับประเทศก็คือ49 ต่อ 48นะคะห่างกันนิดนึงนะคะส่วนในมณรัฐที่เรียกว่าเป็นสวิงสเตทหรือ Battleground State เนี่ยเป็นตัวเลขที่สูสีกันมากแต่ว่ามันจะมีคนที่ยังไม่ตัดสินใจและคนที่ยังไม่ตัดสินใจเนี่ยอยากรู้ว่าคุณแฮร์ริสเนี่ยเป็นตัวแทนของอะไรจุดยืนจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจอย่างไรจะแก้ปัญหาผู้อพยพอย่างไรซึ่งเรายังไม่ค่อยเห็นประเด็นนี้ที่คุณแฮร์ริสจะขยี้ออกมาแต่การโจมตีทรัมป์การทำให้ทรัมป์ดูเหมือนเป็นตัวตลกเป็นautocrat lover เป็นคนที่รักผู้นำอำนาจนิยมนะชูวิกเตอร์โอร์แบนซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีของฮังการีขึ้นมาอันนี้ก็คือจริงๆแล้วทรัมป์เสียแต้มเยอะแต่ขณะเดียวกันถามว่าคุณแฮร์ริสได้แต้มจากคนที่ยังไม่ตัดสินใจหรือเปล่าอันนี้ต้องรอดูคือหลังเบรกก่อนหน้านี้มีผลสำรวจจากนิวยอร์กไทมส์เหมือนกันว่าต้องการรู้จักแฮร์ริสให้มากขึ้นจากการประชันวิสัยทัศน์นะครับใช่คือ 28% เนี่ยบอกว่ายังไม่รู้จักแฮร์ริสอยากรู้จักมากขึ้นในขณะที่อยากรู้จักทรัมป์เพิ่มขึ้นแค่ 9% หมายความว่าเขารู้จักทรัมป์แล้วล่ะว่าทรัมป์เป็นแบบไหนนะคะดังนั้นวันนี้เราก็ได้เห็นว่าสิ่งที่คุณแฮร์ริสทำก็คือทำให้ทรัมป์ดูเป็นคนที่พูดเพ้อเจ้อบ้างนะคะเรื่องทันแมวใช่ไหมทันเนื้อแมวใช่ซึ่งตรงนี้ก็ทำให้แฮร์ริสได้แต้มบ้างแต่มันในด้านกลับกันเนี่ยก็คือต้องทำให้ตัวเองชัดว่าตัวเองเป็นตัวแทนของกลุ่มไหนจะเป็นตัวแทนของกลุ่มไหนจะทำอะไรโดยเฉพาะประเด็นเรื่องเศรษฐกิจและกระเป๋าตังค์จะสังเกตได้จากคำถามแรกเลยอาจารย์ก็ขึ้นต้นด้วยเรื่องของเศรษฐกิจเลยนะครับจะสังเกตว่าในช่วงแรกก็จะเป็นประเด็นในประเทศซะมากกว่าเรื่องของเศรษฐกิจผู้อพยพอนามัยเจริญพันธุ์รวมถึงการทำแท้งซึ่งเป็นเรื่องที่ร้อนแรงแล้วก็เป็นข้อถกเถียงกันมากเลยนะครับอย่างเรื่องของเศรษฐกิจแฮร์ริสก็ย้ำเรื่องของ opportunity economy ซึ่ง
มันกึ่งนโยบายประชานิยมตามแผนของแฮร์ริสด้วยถูกไหมครับ แต่ว่าเรื่องนี้ก็ยังเป็นข้อถกเถียงว่ามันจะคุ้มค่าหรือเปล่า มันจะทำให้ความต้องการในการมีบ้านเนี่ยเพิ่มมากขึ้นหรือเปล่าในขณะที่สหรัฐเองก็กำลังประสบปัญหาขาดแคลนบ้าน 3-7 ล้านหลังเลยนะครับ ค่ะใช่คือประเด็นเรื่องการอะไร housing ให้สำหรับคนยากจนหรือว่าคนรายได้น้อยนะคะรวมถึงเรื่องการลดภาษีนะคะซึ่งทั้งสองคนเนี่ยพูดถึงเรื่องจะไม่เก็บภาษีที่ได้จากการทิปส์ด้วยนะคะแต่ว่าคือเรายังไม่เห็นว่าจะทำอย่างไรนะคะคือเราเห็นว่าจะทำอะไรแต่จะทำอย่างไรเนี่ยเป็นสิ่งที่ทางคุณแฮร์ริสจะต้องมีนโยบายออกมาค่อนข้างชัดคือพูดง่ายๆว่าคนที่เห็นทรัมป์เนี่ยคนก็จะมองว่าเขาเคยประสบความสำเร็จในเชิงธุรกิจนะคะเคยบริหารประเทศมาแต่คุณแฮร์ริสยังไม่มีประสบการณ์ตรงนี้ครับเอาละครับเดี๋ยวช่วงนี้กลับไปที่สตูดิโอในเมืองฟิลาเดลเฟียรัฐเพนซิลเวเนียกันครับ Defend Ukraine from Russia, from Vladimir Putin, to defend their sovereignty, their democracy, that it's in America's best interest to do so, arguing that if Putin wins, he may be emboldened to move even further into other countries. You have said you would solve this war in 24 hours. You said so just before the break tonight. How exactly would you do that? And I want to ask you a very simple question tonight. Do you want Ukraine to win this war? I want the war to stop. I want to save lives that are being uselessly, people being killed by the millions. It's the millions. It's so much worse than the numbers that you're getting, which are fake numbers. Look, we're in for 250 billion or more because they don't ask Europe, which is a much bigger beneficiary to getting this thing done than we are. They're in for $150 billion less because Biden and you don't have the courage to ask Europe like I did with NATO. They paid billions and billions, hundreds of billions of dollars when I said, either you pay up or we're not going to protect you anymore. So that's maybe one of the reasons they don't like me as much as they like weak people. But you take a look at what's happening. We're in for 250 to 275 billion. They're into 100 to 150. They should be forced to equalize. With that being said, I want to get the war settled. I know Zelensky very well, and I know Putin very well. I have a good relationship, and they respect your president, okay? They respect me. They don't respect Biden. How would you respect him? Why? For what reason? He hasn't even made a phone call in 2 years to Putin, hasn't spoken to anybody. They don't even try and get it. That is a war that's dying to be settled. I will get it settled before I even become president. If I win, when I'm president-elect, and what I'll do is I'll speak to one, I'll speak to the other, I'll get them together. That war would have never happened. And in fact, when I saw Putin after I left, unfortunately left because our country has gone to hell. But after I left, when I saw him building up soldiers, he did it after I left, I said, oh, he must be negotiating. It must be a good, strong point of negotiation. Well, it wasn't, because Biden had no idea how to talk to him. He had no idea how to stop it. And now you have millions of people dead, and it's only getting worse, and it could lead to World War III. Don't kid yourself, David. We're playing with World War III, and we have a president that we don't even know if he's... Where is our president? We don't even know if he's a president. And just to clarify here... They threw him out of a campaign like a dog. We don't even know. Is he our president? But we have a president, Mr. President, that doesn't know he's alive. Your time is up. Just to clarify in the question, do you believe it's in the U.S. best interest for Ukraine to win this war, yes or no? I think it's the U.S. best interest to get this war finished and just get it done. All right. Negotiate a deal, because we have to stop all of these human lives from being destroyed. I want to take this to Vice President Harris. I want to get your thoughts on support for Ukraine in this moment, but also as Commander-in-Chief, if elected, how would you deal with Vladimir Putin, and would it be any different from what we're seeing from President Biden? Well, first of all, it's important to remind the former president you're not running against Joe Biden, you're running against me. I believe the reason that Donald Trump says that this war would be over within 24 hours is because he would just give it up. And that's not who we are as Americans. Let's understand what happened here. I actually met with Zelensky a few days before Russia invaded, tried through force to change territorial boundaries, to defy one of the most important international rules and norms, which is the importance of sovereignty and territorial integrity.
And I met with President Zelensky. I shared with him American intelligence about how he could defend himself. Days later, I went to NATO's eastern flank, to Poland and Romania. And through the work that I and others did, we brought 50 countries together to support Ukraine in its righteous defense. And because of our support, because of the air defense, the ammunition, the artillery, the javelins, the Abrams tanks that we have provided, Ukraine stands as an independent and free country. If Donald Trump were president, Putin would be sitting in Kyiv right now. And understand what that would mean, because Putin's agenda is not just about Ukraine. Understand why the European allies and our NATO allies are so thankful that you are no longer president, and that we understand the importance of the greatest military alliance the world has ever known, which is NATO, and what we have done to preserve the ability of Zelensky and the Ukrainians to fight for their independence. Otherwise, Putin would be sitting in Kyiv with his eyes on the rest of Europe, starting with Poland. And why don't you tell the 800,000 Polish Americans right here in Pennsylvania how quickly you would give up for the sake of favor and what you think is a friendship with what is known to be a dictator who would eat you for lunch. Vice President Harris, thank you. We've heard from both of you on Ukraine tonight. Afghanistan came up in the last hour. I wanted her to respond to something you said earlier, and please, I'll give you a minute here. Putin would be sitting in Moscow, and he wouldn't have lost 300,000 men and women, but he would have been sitting in Moscow. Quiet, please. He would have been sitting in Moscow much happier than he is right now. But eventually, you know, he's got a thing that other people don't have. He's got nuclear weapons. They don't ever talk about that. He's got nuclear weapons. Nobody ever thinks about that. And eventually, maybe he'll use them, and maybe he hasn't been that threatening, but he does have that. Something we don't even like to talk about. Nobody likes to talk about it. But just so you understand, they sent her to negotiate peace before this war started. 3 days later, he went in and he started the war because everything they said was weak and stupid. They said the wrong things. That war should have never started. She was the emissary. They sent her in to negotiate with Zelensky and Putin, and she did. And the war started 3 days later. And that's the kind of talent we have with her. She's worse than Biden. In my opinion, I think he's the worst president in the history of our country. She goes down as the worst vice president in the history of our country. But let me tell you something. She is a horrible negotiator. They sent her in to negotiate. As soon as they left, Putin did the invasion. President Trump, thank you. You did bring up something. You said she went to negotiate with Vladimir Putin. Vice President Harris, have you ever met Vladimir Putin? Can you clarify tonight? Yet again, I said it at the beginning of this debate, you're going to hear a bunch of lies coming from this fellow. And that is another one. When I went to meet with President Zelensky, I've now met with him over 5 times. The reality is it has been about standing as America always should, as a leader upholding international rules and norms, as a leader who shows strength, understanding that the alliances we have around the world are dependent on our ability to look out for our friends and not favor our enemies because you adore strong men instead of caring about democracy. And that is very much what is at stake here. The President of the United States is commander-in-chief. And the American people have a right to rely on a president who understands the significance of America's role and responsibility in terms of ensuring that there is stability and ensuring we stand up for our principles and not sell them for the benefit of personal flattery. We've talked about Ukraine and Vladimir Putin. I do want to talk about Afghanistan. It came up in the first hour of this debate. I want to move on to Afghanistan. Said Trump did the most amazing thing I've ever seen. He got these countries, the 28 countries at the time, to pay up. He said, I've never seen. He's the head of NATO. He said, I've never seen. For years, we were paying almost all of NATO. We were being ripped off by European nations, both on trade and on NATO. I got them to pay up by saying one of the statements you made before,
if you don't pay, we're not going to protect you. President Otherwise, Trump. we would have never gotten it. He said it was one of the most incredible jobs that he's ever seen done. Thank you. I want to turn to Afghanistan. It came up in the first hour of the debate, and we witnessed a poignant moment today on Capitol Hill, honoring the soldiers who died in the chaotic withdrawal from Afghanistan. I do want to ask the Vice President, do you believe you bear any responsibility in the way that withdrawal played out? Well, I will tell you, I agreed with President Biden's decision to pull out of Afghanistan. 4 presidents said they would, and Joe Biden did. And as a result, America's taxpayers are not paying the $300 million a day we were paying for that endless war. And as of today, there is not one member of the United States military who is in active duty in a combat zone in any war zone around the world, the first time this century. But let's understand how we got to where we are. Donald Trump, when he was president, negotiated one of the weakest deals you can imagine. He calls himself a deal maker. Even his national security advisor said it was a weak, terrible deal. And here's how it went down. He bypassed the Afghan government. He negotiated directly with a terrorist organization called the Taliban. The negotiation involved the Taliban getting 5,000 Taliban terrorists released. And get this, and the president at the time invited the Taliban to Camp David, a place of storied significance for us as Americans, a place where we honor the importance of American diplomacy, where we invite and receive respected world leaders. And this former president, as president, invited them to Camp David because he does not again appreciate the role and responsibility of the President of the United States to be commander-in-chief with a level of respect. And this gets back to the point of how he has consistently disparaged and demeaned members of our military, fallen soldiers, and the work that we must do to uphold the strength and the respect of the United States of America around the world. Vice President Harris, thank you. President Trump, your response to her saying that you began the negotiations with the Taliban. So, if you take a look at that period of time, the Taliban was killing our soldiers, a lot of them, with snipers. And I got involved with the Taliban because the Taliban was doing the killing. That's the fighting force within Afghanistan. They don't bother doing that because, they deal with the wrong people all the time. But I got involved. And Abdul is the head of the Taliban. He is still the head of the Taliban. And I told Abdul, don't do it anymore. You do it anymore, you're going to have problems. And he said, why do you send me a picture of my house? I said, you're going to have to figure that out, Abdul. And for 18 months, we had nobody killed. We did have an agreement negotiated by Mike Pompeo. It was a very good agreement. The reason it was good, we were getting out. We would have been out faster than them, but we wouldn't have lost the soldiers. We wouldn't have left many Americans behind, and we wouldn't have left $85 billion worth of brand new, beautiful military equipment behind. And just to finish, they blew it. The agreement said you have to do this, and they didn't do it. The agreement was terminated by us because they didn't do what they were supposed to do. I want to move on. And these people did the worst withdrawal and, in my opinion, the most embarrassing moment in the history of our country. And by the way, that's why Russia attacked Ukraine, because they saw how incompetent she and her boss are. President Trump, thank you. I want to move on now to race and politics in this country. Mr. President, you recently said of Vice President Harris, quote, I didn't know she was black until a number of years ago when she happened to turn black, and now she wants to be known as black. I want to ask a bigger picture question here tonight. Why do you believe it's appropriate to weigh in on the racial identity of your opponent? I don't, and I don't care. I don't care what she is. I don't care. You make a big deal out of something, I couldn't care less. Whatever she wants to be is okay with me. But those were your words, so I'm asking... I don't know. I mean, all I can say is I read where she was not black, that she put out, and I'll say that. And then I read that she was black, and that's okay. Either one was okay with me. That's up to her. That's up to her. Vice President Harris, your thoughts on this? Honestly, I think it's a tragedy that we have someone who
wants to be president who has consistently, over the course of his career, attempted to use race to divide the American people. You know, I do believe that the vast majority of us know that we have so much more in common than what separates us, and we don't want this kind of approach that is just constantly trying to divide us, and especially by race. And let's remember how Donald Trump started. He was land, he owned buildings, and he was investigated because he refused to rent property to black families. Let's remember, this is the same individual who took out a full-page ad in the New York Times calling for the execution of 5 young black and Latino boys who were innocent, the Central Park 5. Took out a full-page ad calling for their execution. This is the same individual who spread birther lies about the first black president of the United States. And I think the American people want better than that, want better than this, want someone who understands, as I do, I travel our country. We see in each other a friend. We see in each other a neighbor. We don't want a leader who is constantly trying to have Americans point their fingers at each other. I meet with people all the time who tell me, can we please just have discourse about how we're going to invest in the aspirations and the ambitions and the dreams of the American people? Knowing that regardless of people's color or the language their grandmother speaks, we all have the same dreams and aspirations and want a president who invests in those, not in hate and division. Vice President Harris, thank you. Lindsay? President Trump, this is now your 3rd time. This is the most divisive presidency in the history of our country. There's never been anything like it. They're destroying our country, and they come up with things like what she just said. Going back many, many years, when a lot of people, including Mayor Bloomberg, agreed with me on the Central Park 5, they admitted, they said, they pled guilty. And I said, well, if they pled guilty, they badly hurt a person, killed a person ultimately. And if they pled guilty, then they pled, we're not guilty. But this is a person that has to stretch back years, 40, 50 years ago, because there's nothing now. I built one of the greatest economies in the history of the world, and I'm going to build it again. It's going to be bigger, better, and stronger. But they're destroying our economy. They have no idea what a good economy is. Their oil policies, every single policy. And remember this, she is Biden. You know, she's trying to get away from Biden. I don't know the gentleman, she says. She is Biden. The worst inflation we've ever had, a horrible economy because inflation has made it so bad, and she can't get away with that. Thank you. Your time is up, Lindsay. I want to respond to that, though. I want to just respond briefly. Clearly, I am not Joe Biden, and I am certainly not Donald Trump. And what I do offer is a new generation of leadership for our country, one who believes in what is possible, one who brings a sense of optimism about what we can do instead of always disparaging the American people. I believe in what we can do to strengthen our small businesses, which is why I have a plan. Let's talk about our plans and let's compare the plans. I have a plan to give startup businesses $50,000 tax deduction, to pursue their ambitions, their innovation, their ideas, their hard work. I have a plan, $6,000 for young families for the first year of your child's life, to help you in that most critical stage of your child's development. I have a plan that is about allowing people to be able to pursue what has been fleeting in terms of the American dream by offering a help with down payment of $25,000 down payment assistance for first-time home buyers. That's the kind of conversation, I believe, David, that people really want tonight, as opposed to a conversation that is constantly about belittling and name-calling. Let's turn the page Vice President and move Harris, forward. thank you. Let's turn to policy. President Let's Trump, turn back we to have policy. to move on. President Trump. Let's turn to policy, She has please. a plan to defund the police. She has a plan
to confiscate everybody's gun. President Trump, she we has do a have to plan move to on to not other allow issues. fracking in Pennsylvania or anywhere else. Okay. That's you, what Mr. her President. plan is until just recently. I just need Lindsay, to go ahead. respond President because Trump- no, the President former Trump- president has said No, I'm something sorry. twice that I need to No, respond to. I'm sorry. I We're just going need to move on, Vice one President time Harris. to what he has President said Trump, this multiple is times. now your Yes. third time running for president. You have long vowed to repeal and replace the Affordable Care Act, also known as Obamacare. You have failed to accomplish that. You now say you're going to keep Obamacare, quote, unless we can do something much better. Last month, you said, quote, we're working on it. So tonight, 9 years after you first started running, do you have a plan, and can you tell us what it is? Obamacare was lousy health care, always was. It's not very good today. And what I said, that if we come up with something, and we are working on things, we're going to do it and we're going to replace it. But remember this, I inherited Obamacare because Democrats wouldn't change it. They wouldn't vote for it. They were unanimous. They wouldn't vote to change it. If they would have done that, we would have had a much better plan than Obamacare. But the Democrats came up, they wouldn't vote for it. I had a choice to make when I was president. Do I save it and make it as good as it can be, never going to be great, or do I let it rot? And I felt I had an obligation, even though politically it would have been good to just let it rot and let it go away. I decided, and I told my people, the top people, and they're very good people. I have a lot of good people in that administration. We read about the bad ones. We had some real bad ones, too, and so do they. They have really bad ones. The difference is they don't get rid of them. But let me just explain. I had a choice to make. Do I save it and make it as good as it can be, or do I let it rot? And I saved it. I did the right thing. But it's still never going to be great, and it's too expensive for people. And what we will do is we're looking at different plans. If we can come up with a plan that's going to cost our people, our population, less money and be better health care than Obamacare, then I would absolutely do it. But until then, I'd run it as good as it can be run. So just a yes or no, you still do not have a plan? I have concepts of a plan. I'm not president right now. But if we come up with something, I would only change it if we come up with something that's better and less expensive. And there are concepts and options we have to do that. And you'll be hearing about it in the not-too-distant future. Vice President Harris, in 2017, you supported Bernie Sanders' proposal to do away with private insurance and create a government-run healthcare system. 2 years later, you proposed a plan that included a private insurance option. What is your plan today? Well, first of all, I absolutely support, and over the last 4 years as vice president, private health care options. But what we need to do is maintain and grow the Affordable Care Act. But I'll get to that, Lindsay. I just need to respond to a previous point that the former president has made. I've made very clear my position on fracking. And then this business about taking everyone's guns away. Tim Walz and I are both gun owners. We're not taking anybody's guns away. So stop with the continuous lying about this stuff. As it relates to the Affordable Care Act, understand, just look at the history to know where people stand. When Donald Trump was president, 60 times he tried to get rid of the Affordable Care Act. 60 times. I was a senator at the time when I will never forget the early morning hours when it was up for a vote in the United States Senate. And the late, great John McCain, who you have disparaged as being, you don't like him, you said, at the time because he got caught. He was an American hero. The late, great John McCain, I will never forget that night, walked onto the Senate floor and said, no, you don't. No, you don't. No, you don't get rid of the Affordable Care Act. You have no plan. And what the Affordable Care Act has done is eliminate the ability of insurance companies to deny people with pre-existing conditions. I don't have to tell the people watching tonight, you remember what that was like? Remember when an insurance company could deny if a child had asthma, if someone was a breast cancer survivor, if a grandparent had diabetes? And thankfully, as I've been vice president and we over the last 4 years have strengthened the Affordable Care Act, we have allowed for the first time Medicare to negotiate drug prices on behalf of you, the American people. Donald Trump said he was going to allow Medicare to negotiate drug prices. He never did. We did. And now we have capped the cost of insulin at $35 a month. Since I've been vice president, we have capped the cost of prescription medication for seniors at $2,000 a year. And when I am president, we will do that for all people, understanding that the value I bring to this is that access to health care should be a right and not just a privilege of those who can afford it.
And the plan has to be to strengthen the Affordable Care Act, not get rid of it. Vice Fastest President prologue Harris, thank in terms you. of where Donald Trump stands on that. I want to move to an issue that's important for a lot She made of... a mistake. Number one, John McCain fought Obamacare for 10 years. But it wasn't only him. It were all of the Democrats that kept it going. And you know what? We can do much better than Obamacare, much less money. But she won't improve private insurance for people, private medical insurance. That's another thing she doesn't want to get. People are paying privately for insurance that have worked hard and made money, and they want to have private. She wants everybody to be on government insurance where you wait 6 months for an operation that you need immediately. President Trump, thank you. We have another issue that we'd like to get to that's important for a number of Americans, in particular younger voters, and that's climate change. President Trump, with regard to the environment, you say that we have to have clean air and clean water. Vice President Harris, you call climate change an existential threat. The question to you both tonight is, what would you do to fight climate change? And Vice President Harris, we'll start with you. 1 minute for you each. Well, the former president had said that climate change is a hoax. And what we know is that it is very real. You ask anyone who lives in a state who has experienced these extreme weather occurrences, who now is either being denied home insurance or it's being jacked up. You ask anybody who has been the victim of what that means in terms of losing their home, having nowhere to go. We know that we can actually deal with this issue. The young people of America care deeply about this issue. And I am proud that as Vice President over the last 4 years, we have invested $1 trillion in a clean energy economy, while we have also increased domestic gas production to historic levels. We have created over 800,000 new manufacturing jobs while I have been Vice President. We have invested in clean energy to the point that we are opening up factories around the world. Donald Trump said he was going to create manufacturing jobs. He lost manufacturing jobs. And I'm also proud to have the endorsement of the United Auto Workers and Sean Fain, who also know that part of building a clean energy economy includes investing in American-made products, American automobiles. It includes growing what we can do around American manufacturing and opening up auto plants, not closing them like happened under Donald Trump. Vice President Harris, thank you. It didn't happen under Donald Trump. Let me just tell you, they lost 10,000 manufacturing jobs this last month. It's going, they're all leaving. They're building big auto plants in Mexico, in many cases owned by China. They're building these massive plants, and they think they're going to sell their cars into the United States because of these people. What they have given to China is unbelievable. But we're not going to let that. We'll put tariffs on those cars so they can't come into our country, because they will kill the United Auto Workers and any auto worker, whether it's in Detroit or South Carolina or any other place. What they've done to business and manufacturing in this country is horrible. We have nothing because they refuse. You know, Biden doesn't go after people because supposedly China paid him millions of dollars. He's afraid to do it. Between him and his son, they get all this money from Ukraine. They get all this money from all of these different countries. And then you wonder, why is he so loyal to this one, that one, Ukraine, China? Why is he? Why did he get $3.5 million from the mayor of Moscow's wife? Why did she pay him $3.5 million? This is a crooked administration, and they're selling our country down the tubes. President Trump, thank you. Thank you. We'll be right back with closing statements from both of our candidates. An historic night, this ABC News presidential debate from Philadelphia. Back in a moment. The ABC News presidential debate will continue. กลับมาพบกันอีกรอบหนึ่งนะครับ อาจารย์ช่วงที่ 2 คุณมินนี่ก็จะมีการพูดถึงเรื่องของนโยบายต่างประเทศ มีรัสเซียยูเครนเนาะมีพูดถึงเกี่ยวกับประเด็นอัฟกานิสถานมีพูดเกี่ยวกับเชื้อชาติของแฮร์ริสด้วยรวมถึงประเด็น climate change ค่ะแล้วก็มีก่อนจบทรัมป์บอกว่าถ้าเกิดเขาได้เป็นประธานาธิบดีจะมีการขึ้นภาษีรถยนต์ที่นำเข้าจากจีนด้วยใช่ไหมคะแล้วก็ ABC ค่ะมีเปิดออกมาว่าในช่วงแรกที่ผ่านไปจริงๆทรัมป์ทำเวลาได้ดีกว่าแฮร์ริสนะคะเพราะว่าเขาใช้เวลาไป28 นาที 22 วิในขณะที่แฮร์ริสนะคะทำไป21 นาที
แล้วก็อีก 25 วินาทีค่ะ พูดง่ายๆว่าทรัมป์พูดมากกว่า ใช่พูดมากกว่าค่ะอาจารย์ มีโอกาสได้พูดมากกว่า แต่ว่าคิดว่าทั้งสองคนต้องชื่นชมนะคะ อันนี้ทำได้ดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเปรียบเทียบกับตอนทรัมป์กับไบเดนเมื่อเดือนมิถุนาตอนนั้นเนี่ยจะเป็นเหมือนกับทะเลาะกันไปมาโต้กลับไปมา แต่ว่าครั้งนี้ก็ต้องชื่นชมผู้ดำเนินรายการทั้งสองท่านด้วยคุณลินซี่กับคุณเดวิดนะคะคือสามารถคุมประเด็นได้ดีแล้วก็บอกเลยว่าเราต้องการให้ประเด็นในเชิงนโยบายเนี่ยออกมาชัดแล้วก็ไล่ทีละประเด็นนะคะแล้วก็ถือว่าครอบคลุมจริงๆแล้วนี่ครอบคลุมทั้งหมดเลยนะคะตั้งแต่ที่คุณป้าพูดตั้งแต่เศรษฐกิจใช่ไหมคะทำแท้งผู้อพยพอิสราเอลปาเลสไตน์นะคะนโยบายต่างประเทศซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยต้องถือว่าเป็นจุดอ่อนของแฮร์ริสเพราะว่าไม่เคยได้เป็นตัวแทนไปสัมผัสเลยนะคะแต่ก็ปรากฏว่าทำได้ดีคือโดยการเอามาบอกว่าตัวทรัมป์เองต่างหากที่กลายเป็นตัวตลกของผู้นำโลกโดยเฉพาะพันธมิตรทางนาโต้นะคะแล้วก็บอกเลยว่าซึ่งทำให้ทรัมป์พูดออกมาอีกครั้งหนึ่งว่าจะให้ประเทศสมาชิกนาโต้เหล่านั้นเนี่ยต้องจ่ายค่าสมาชิกดูแลตัวเองซึ่งเป็นประเด็นที่ชาวโลกตั้งคำถามมากนะคะแล้วก็ประเด็นเรื่องสิ่งแวดล้อมซึ่งก็ถือว่าเป็นจุดแข็งของทางเดโมแครตแล้วก็เมื่อกี้ที่น้องเมนนี่พูดเรื่องภาษีรถยนต์ซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทรัมป์พูดมาตลอดแต่เรื่องภาษีต้องบอกท่านผู้ฟังแบบนี้ว่าถึงแม้ทรัมป์จะขึ้นภาษีโดยเฉพาะเอากำแพงภาษีมาเป็นจุดแข็งในการทำให้เศรษฐกิจอเมริกาดีขึ้นเนี่ยแต่พอไบเดนเข้ามาเป็นประธานาธิบดีไม่ได้ลดภาษีที่ทรัมป์ขึ้นไว้นะคะยังใช้อัตราภาษีคือกำแพงภาษีในเหมือนเดิมนั้นต้องบอกว่าจริงๆจุดที่เราเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนระหว่างแฮร์ริสกับทรัมป์ในหลายเรื่องแต่เรื่องของกำแพงภาษีและการมองว่าจีนเป็นคู่แข่งสำคัญเนี่ยเป็นจุดที่เหมือนกันระหว่างเดโมแครตและรีพับลิกันเป็นจุดร่วมแต่วิธีการแสดงออกอาจจะแตกต่างกันถูกไหมครับอาจารย์เรื่องของอัฟกานิสถานก็เป็นประเด็นร้อนเหมือนกันเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาก็เพิ่งครบรอบการถอนกำลังพลออกจากอัฟกานิสถานนะครับจุดนี้หลายๆคนก็มองว่าอาจจะเป็นแผลของพรรคเดโมแครตแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยการตรวจสอบข้อมูลก็พบว่าจริงๆทั้งทรัมป์และไบเดนอาจจะตกเป็นเป้าด้วยกันทั้งคู่เหมือนกันคือจริงแล้วไม่ได้ต่างกันนะคะเพียงแต่ว่าจุดตรงนี้ค่ะว่าคือทรัมป์เนี่ยถามว่าคุณแฮร์ริสกับคุณกัมลาแฮร์ริสเห็นด้วยกับไบเดนหรือเปล่านะคะในการถอนทหารซึ่งคุณกัมลาบอกชัดเจนว่าเห็นด้วยทีนี้ประเด็นตรงนี้จุดอ่อนมันคืออะไรจุดอ่อนมันมี2ประเด็นคือว่าการถอนทหารของไบเดนเนี่ยค่อนข้างทำแบบไม่มีแผนสำรองดังนั้นคนก็เลยจะมองว่าในเมื่อคุณบุกไปแล้วก็ไปทำให้รัฐบาลของเขาเนี่ยแพ้กับตาลิบันแล้วอยู่ๆคุณถอนออกมามันก็เลยทำให้ประชาชนที่เป็นผู้บริสุทธิ์ของคนอัฟกานิสถานเนี่ยตกอยู่ภายใต้การปกครองของรัฐบาลเผด็จการแบบตาลิบันนะคะแล้วก็ประเด็นที่2ก็คือการที่เราเห็นจริงๆตั้งแต่สมัยโอบามานั่งหัวโต๊ะในการรอบสังหารบินลาเดนเนี่ยมันเป็นคำถามในเชิงอำนาจของสหรัฐอเมริกาใช้อำนาจอะไรในการบุกเข้าไปในประเทศแล้วปากีสถานนะคะไม่ใช่อัฟกานิสถานในการไปสังหารผู้นำตรงจุดนี้ก็เป็นจุดอ่อนของเดโมแครตมาตลอดนะคะแต่ก็จะเห็นว่าคุณกัมลาแฮร์ริสก็คุมอารมณ์ได้ดีนะคะแล้วก็ยืนยันนะคะในเรื่องของทำไมเราต้องถอนทหารก็คือเพื่อต้องการประหยัดภาษีของคนอเมริกันไงอันนี้ก็คือเป็นการใช้จุดอ่อนเนี่ยมาตีกลับได้ครับคือทรัมป์เนี่ยบอกได้ว่าตลอด18เดือนในสมัยของทรัมป์ไม่มีทหารอเมริกันที่เสียชีวิตในอัฟกานิสถานเลยแฟกต์เช็คแล้วเนี่ยจริงๆไม่ใช่นะครับจริงๆมีทหารอเมริกันที่เสียชีวิต2คนวันที่9กุมภาพันธ์ปี2020นะครับแม้ว่าและอัตรากำลังพลอเมริกันที่เสียชีวิตในยุคของทรัมป์เนี่ย65 คนขณะที่ไบเดนตอนนี้อยู่ที่16 คนซึ่งมากกว่าและจุดที่น่าสนใจก็คือคุณกัมลาแฮร์ริสเนี่ยเอาประเด็นเรื่องการที่ทรัมป์เชิญตาลิบันมาเจรจาที่แคมป์เดวิดซึ่งทำให้คนจะรู้สึกคุณกัมลาแฮร์ริสมองว่าอันนี้เท่ากับทรัมป์ไม่เคารพประวัติศาสตร์และความสำคัญของแคมป์เดวิดที่ใช้ในการเจรจากับโลกเสรีนี่คุณเหมือนกับเชิญอะไรผู้ร้ายโลกเข้ามาอันเนี้ยนะคะเอาละครับเดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวกลับไปที่ฟิลาเดลเฟียกันต่อนะครับเป็นการพูดปิดท้ายรายการครับ Aspirations, the dreams, the hopes, the ambition of the American people, which is why I intend to create an opportunity economy
investing in small businesses, in new families, in what we can do around protecting seniors, what we can do that is about giving hardworking folks a break and bringing down the cost of living. I believe in what we can do together that is about sustaining America's standing in the world and ensuring that we have the respect that we so rightly deserve, including respecting our military and ensuring we have the most lethal fighting force in the world. I will be a president that will protect our fundamental rights and freedoms, including the right of a woman to make decisions about her own body and not have her government tell her what to do. I'll tell you, I started my career as a prosecutor. I was a DA, I was an attorney general, a United States senator, and now vice president. I've only had one client, the people. And I'll tell you, as a prosecutor, I never asked a victim or a witness, are you a Republican or a Democrat? The only thing I ever asked them, are you okay? And that's the kind of president we need right now. Someone who cares about you and is not putting themselves first. I intend to be a president for all Americans and focus on what we can do over the next 10 and 20 years to build back up our country by investing right now in you, the American people. Vice President Harris, thank you. President Trump? So she just started by saying she's going to do this, she's going to do that, she's going to do all these wonderful things. Why hasn't she done it? She's been there for 3.5 years. They've had 3.5 years to fix the border. They've had 3.5 years to create jobs and all the things we talked about. Why hasn't she done it? She should leave right now, go down to that beautiful White House, go to the Capitol, get everyone together and do the things you want to do, but you haven't done it and you won't do it because you believe in things that the American people don't believe in. You believe in things like we're not going to frack, we're not going to take fossil fuel, we're not going to do things that are going to make this country strong, whether you like it or not. Germany tried that, and within 1 year they were back to building normal energy plants. We're not ready for it. We can't sacrifice our country for the sake of bad vision. But I just ask one simple question. Why didn't she do it? We're a failing nation. We're a nation that's in serious decline. We're being laughed at all over the world. All over the world they're laughed. I know the leaders very well. They're coming to see me. They call me. We're laughed at all over the world. They don't understand what happened to us as a nation. We're not a leader. We don't have any idea what's going on. We have wars going on in the Middle East. We have wars going on with Russia and Ukraine. We're going to end up in a third world war, and it'll be a war like no other because of nuclear weapons, the power of weaponry. I rebuilt our entire military. She gave a lot of it away to the Taliban. She gave it to Afghanistan. What these people have done to our country, and maybe toughest of all, is allowing millions of people to come into our country. Many of them are criminals, and they're destroying our country. The worst president, the worst vice president in the history of our country. President Trump, thank you. And that is our ABC News presidential debate from here in Philadelphia at the National Constitution Center. I'm Lindsay Davis. And I'm David Muir. Thank you for watching here in the U.S. and all over the world, and from all of us here at ABC News. Good night. แล้วนะครับสำหรับศึกประชันวิสัยทัศน์ครั้งแรกระหว่างแฮร์ริสกับทรัมป์ถือว่าร้อนแรงแต่ว่าก็น่าจะมีสาระกว่าครั้งที่แล้วที่จัดโดย CNN เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะครับหน้าที่ของพิธีกรก็น่าสนใจนะอาจารย์เพราะว่าดูเหมือนจะมีการแฟกต์เช็คข้อมูลตลอดเวลาหลังจากก่อนหน้านี้ CNN ก็โดนวิพากษ์วิจารณ์เหมือนกันว่าทำไมถึงไม่ท้วงคนที่มาเข้าร่วมประชันวิสัยทัศน์อย่างทรัมป์ที่กล่าวอ้างข้อมูลที่ไร้มูลความจริงออกมาหลายครั้งด้วยกันนะครับอาจารย์ครับคำพูดปิดท้ายรายการของทั้งสองคนน่าสนใจเพราะว่าแฮร์ริสเองก็พูดเหมือนเดิมก็คืออยากจะเป็นประธานาธิบดีของชาวอเมริกันทุกคนนะครับดูเหมือนโทนจะเป็นไปในทิศทางนี้ตั้งแต่การประชุมใหญ่ของพรรคเดโมแครตแล้วนะครับอาจารย์ใช่ค่ะเพราะว่าประเด็นสำคัญก็คือว่าคุณแฮร์ริสเนี่ยเนื่องจากเป็นสุภาพสตรีแล้วก็ผิวดำใช่ไหมคะดังนั้นคนก็จะมองว่าทำให้เกิดความเอาประเด็นเรื่องสีผิวหรือความเป็นผู้หญิงมาเป็นตัวขับเคลื่อนการรณรงค์หาเสียงหรือเปล่าซึ่งคุณแฮร์ริสทำได้ดีมากอันนี้จริงๆเป็นประสบการณ์ที่เรียนรู้มาจากสมัยเฮเลรีคลินตัน
ที่เป็นด้านลบคือหมายความว่าคุณเฮเลรีคลินตันเนี่ยเอาความเป็นผู้หญิงมาชูมากเกินไปซึ่งมันทำให้ถึงแม้จะได้คะแนนเสียงมากกว่าทรัมป์ถึงเกือบ3 ล้านเนี่ยแต่ไม่สามารถชนะในมณรัฐที่เป็นสวิงสเตทได้อันนี้จะเห็นว่าคุณแฮร์ริสพยายามจะ play down หรือไม่เอาอิชชูเรื่องความเป็นผู้หญิงมาแต่บอกว่าเป็นของคนอเมริกันทุกคนนะคะข้อน่าสนใจของแฮร์ริสกับคุณทรัมป์ที่ต่างกันเนี่ยคือเวลาเราฟังทรัมป์ประโยคปิดของเขาเนี่ยมันจะเป็นด้านลบใช่ไหมคะมันเป็นรัฐกำลังล้มเหลวประเทศชาติกำลังถดถอยรองประธานาธิบดีที่แย่ที่ที่สุ สุ ด ดที่เลวร้ายที่สุดคือมันจะเป็นด้านลบหมดเลยอันนี้ต้องมองว่าประโยคปิดของคุณทรัมป์เนี่ยมันไม่ได้ทำให้คนมีอารมณ์ร่วมในเชิงบวกมันเป็นด้านลบแต่ถ้าฟังคุณแฮร์ริสเนี่ยจะรู้สึกว่าโอเคเราจะพลิกหน้าประวัติศาสตร์ใหม่ไปด้วยกันนะคะแล้วเมื่อกี้ที่น้องก้าวพูดถึงตัวผู้ดำเนินรายการเนี่ยต้องบอกว่าทำได้ดีขอชมอีกครั้งและจะเห็นว่าทุกอย่างมันเป็นสัญลักษณ์นะคะคือการเลือกสถานที่ดีเบตที่ The National Constitutional Center ซึ่งเป็นประวัติศาสตร์นะคะฟิลลี่เป็นเมืองที่ร่างรัฐธรรมนูญใช่ไหมคะแล้วตัวผู้ดำเนินรายการเนี่ยก็เป็นผู้ชายผิวขาวและผู้หญิงผิวดำนะคะคือเป็นการบาลานซ์เชิงสัญลักษณ์ทางการเมืองที่น่าสนใจมากแล้วก็ได้เรียนรู้จุดอ่อนตอน CNN ว่าปล่อยให้พูดด้านลบกันไปไม่มีการทักท้วงจากผู้ดำเนินรายการอันนี้ถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์นะคะแต่เดี๋ยวเราต้องมารอดูค่ะว่าคนอเมริกันจะให้คะแนน2 ท่านอย่างไรซึ่งตอนนี้ก็มีผลสำรวจของ ABC กับเว็บไซต์538เหมือนกันนะครับอาจารย์ก็คือตอนนี้แฮร์ริสเนี่ยนำอยู่47%ขณะที่ทรัมป์ได้ไป44%45%นะครับอาจารย์ตลอด90 นาทีนี้ถ้าให้อาจารย์ประเมินให้คะแนนเนี่ยอาจารย์ให้คะแนนยังไงบ้างครับก็ให้คุณแฮร์ริสมากกว่าอันนี้คือถ้าให้ประเมินจากสาระที่ได้แล้วก็อย่างที่บอกค่ะว่าทั้งโทนเสียงนะคะการควบคุมอารมณ์การถือว่าฝึกมาได้ดีอ่ะเพราะว่าเรารู้ว่าเมื่อสักครู่ก็มีข้อมูลจากทีมงานของแฮร์ริสก็บอกว่าเหมือนแบบกดปุ่มปุ๊บแล้วแฮร์ริสทำได้แล้วก็ยั่วยุให้ทรัมป์สามารถเผยตัวตนที่แท้จริงออกมาได้คือจะเห็นคุณทรัมป์เนี่ยจะทำหน้าแบบเบื่อสแยะอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ที่ประเด็นสำคัญเนี่ยมันอยู่ที่ตรงที่ว่าคุณแฮร์ริสจะสามารถเปลี่ยนใจคนที่ยังไม่ตัดสินใจได้หรือเปล่าเพราะว่าเราดูมาตลอดว่าโพลเนี่ยของหลายสำนักคะแนนมันสูสีแบบ neck to neck อ่ะใช่ไหมคะทีนี้คนที่จะตัดสินใจคือคนที่จะเป็นตัวตัดสินว่าผลชนะการเลือกตั้งจะไปฝั่งไหนเนี่ยคือคนที่ยังไม่ได้ตัดสินใจคือ undecided voters ประเด็นก็คือว่าคนที่ยังไม่ตัดสินใจซึ่งส่วนใหญ่แล้วอ่ะมันไม่มีใครที่ยังไม่ตัดสินใจอย่างสิ้นเชิงมันจะเอ็นไปทางทรัมป์หรือเอ็นไปทางแฮร์ริสเขาจะเอ็นไปจริงๆหรือว่าถูกดึงกลับหรือเปล่าอันนี้คือเดี๋ยวต้องมาคอยดูว่าโพลหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรมีอีกประเด็นหนึ่งค่ะที่ทรัมป์พูดย้ำๆคือการนำไปสู่สงครามโลกครั้งที่3ทรัมป์บอกตลอดเลยว่าถ้าเกิดเขาเป็นประธานาธิบดีเนี่ยสามารถคุยกับได้ทั้งเซเลนสกี้แล้วก็ปูตินอันนี้จริงเท็จแค่ไหนคะอาจารย์เขาคุยกับปูตินได้แน่นอนแต่เซเลนสกี้เนี่ยไม่แน่ใจนะคะแล้วก็ประเด็นที่ทรัมป์พูดถึงสงครามโลกครั้งที่3อันนี้ก็เหมือนกันคือมันเป็นภาพที่ทำให้คนหดหู่อ่ะใช่แล้วก็หวาดกลัวอันนี้คือสิ่งที่เราจะเห็นว่าทรัมป์เนี่ยทำให้คนหวาดกลัวว่าสถานการณ์โลกจะเป็นแบบไหนในขณะที่แฮร์ริสเนี่ยทำให้คนหวาดกลัวทรัมป์ว่าจะทรัมป์ขึ้นมาเนี่ยโลกอาจจะไม่สงบสุขนะคะนี่คือความต่างกันมีในคอมเมนต์บอกว่าทรัมป์เนี่ยพูดเรื่องจริงแต่ว่าจริงๆตลอด90 นาทีอาจจะไม่ใช่แฟกต์ทั้งหมดนะครับอย่างเช่นเรื่องของอัตราเงินเฟ้อที่ทรัมป์บอกว่าในรัฐบาลชุดปัจจุบันอัตราเงินเฟ้อเนี่ยเลวร้ายมากจริงๆมันเคยขึ้นไปแตะระดับถึง9.1%แต่ตอนนี้ถ้าเราไปดูกราฟมันก็เริ่มลดลงมาแล้วนะครับแต่แน่นอนอัตราเงินเฟ้อเนี่ยถ้าเทียบกับยุคของทรัมป์มันก็น้อยกว่าด้วยปัจจัยหลายๆอย่างใช่เพราะว่าทรัมป์เนี่ยหมดวาระลงไปพร้อมๆกับช่วงที่โควิดกำลังจะลดลงคือไบเดนเนี่ยเข้ามาในจังหวะที่โควิดหายละมาต้องทำหน้าที่ฟื้นฟูเศรษฐกิจดังนั้นแนวทางการฟื้นฟูเศรษฐกิจของรัฐบาลไบเดนเนี่ยก็คือการพิมพ์ธนบัตรออกมาคือให้กระแสเงินมันเข้าไปในระบบดังนั้นเงินมันก็จะเฟ้อเยอะขึ้นนะคะแต่ว่าตอนนี้เขาก็ใช้วิธีลดดอกเบี้ยนะคะแล้วก็
พยายามอย่างที่กัมมาลาแฮร์ริสพูดก็คือพยายามจะลดราคาสินค้าอันนี้เป็นจุดสำคัญนะว่าจะสามารถโน้มน้าวให้คนรู้สึกว่าราคาสินค้าลดลงได้ไหมราคาบ้านซึ่งมันสูงมากเนี่ยจะลดลงได้ไหมถ้าเกิดอีกประมาณอะไรคะ2 เดือนต่อจากนี้นะคะนโยบายเศรษฐกิจของคุณแฮร์ริสชัดขึ้นอันนี้อาจจะได้ใจซึ่งตรงนี้เป็นข้อสังเกตคือเมื่อกี้ถึงพูดกับน้องก้าวไงคะว่าประเด็นเศรษฐกิจเนี่ยจะเป็นประเด็นสำคัญซึ่งเป็นประเด็นสำคัญเสมอในการตัดสินใจของคนแต่เราจะเห็นว่าคุณกัมมาลาแฮร์ริสเนี่ยออกนโยบายเศรษฐกิจมา2 วันก่อนที่จะมีดีเบตมันกระชั้นไปนิดนึงใช่แล้วก็ถึงอยากให้เป็นวันนี้ขยี้ประเด็นว่าจะทำอะไรบ้างซึ่งเราก็เห็นอยู่แหละนะคะแต่ว่ามันแน่นอนว่ามันมีหลายประเด็นที่วิทยากรคือทางผู้ดำเนินรายการต้องคุมเวลาหลังจากนี้คือต้องมาขยี้ประเด็นเหล่านี้มากคือมันขยี้ได้มากกว่านี้ถูกไหมครับอาจารย์แล้วก็ดูเหมือนว่าความคลุมเครือของนโยบายทางเศรษฐกิจของแฮร์ริสเองเนี่ยก็จะถูกพรรครีพับลิกันเอาไปวิพากษ์วิจารณ์เหมือนกันว่าทำไมเว็บไซต์หาเสียงยังไม่ยอมลงนโยบายด้านเศรษฐกิจสักทีหนึ่งครับอันนี้คือจุดอ่อนที่น่าจะสำคัญที่สุดแล้วก็แต่ยังมีเวลาแก้นะคะในขณะที่ทางทรัมป์เองเนี่ยหน้าของเขาเป็นสัญลักษณ์ของนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จอยู่แล้วเพียงแต่ว่าจุดที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะคะเชื่อว่าเป็นไวท์เมลคือผู้ชายผิวขาวที่เป็นผู้ใช้แรงงานซึ่งเป็นกลุ่มที่ใหญ่ที่สุดและเป็นกลุ่มที่ครั้งที่แล้วเนี่ยเปลี่ยนใจจากทรัมป์มาเลือกไบเดนโดยเฉพาะในมณรัฐที่เป็นสวิงสเตทและรัสเซตเบลสเตทคือมณรัฐอย่างเพนซิลเวเนียเนี่ยที่เคยมีความรุ่งเรืองในเชิงอุตสาหกรรมผลิตรถยนต์เหล็กกล้าอะไรทั้งหลายซึ่งเป็นหรือโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเด็นที่พูดกันมากก็คือการกลั่นน้ำมันคือ fracking ใช่นะคะซึ่งตรงนี้ก็ทำให้ทรัมป์ได้ทีเลยว่าคุณจะเอายังไงกันแน่กับนโยบายกลั่นน้ำมันคุณจะให้เป็น fracking หรือเปล่าคือการ fracking เนี่ยมันจะไปค้านกับจุดยืนของเดโมแครตนิดนึงคือมันทำให้เกิดภาวะโลกร้อนหมายความว่ามันเกิดมลพิษเยอะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยคุณกัมมาลาแฮร์ริสสมัยแข่งรองประธานาธิบดีช่วง 2020 ก็เคยบอกว่าจะแบนแต่ครั้งนี้เธอยืนยันว่าไม่แบนนะเราจะมาหาวิธีซึ่งมันสำคัญเพราะอะไรคะเพราะว่าเพนซิลเวเนียเป็นมณรัฐที่ผลิตน้ำมันคือแก๊สธรรมชาติของอเมริกาใหญ่เป็นอันดับ2ของประเทศคืออันดับ1แน่นอนคือเท็กซัสดังนั้นคนกลุ่มนี้คือพูดง่ายๆว่าน้ำมันเป็นอุตสาหกรรมหลักเป็นรายได้หลักนะคะแล้วก็ผู้ใช้แรงงานจำนวนมากในเพนซิลเวเนียก็รอดูจุดยืนในเรื่องของการวิธีการกลั่นน้ำมันแล้วก็การบาลานซ์ระหว่างสิ่งแวดล้อมกับเศรษฐกิจแล้วก็มีอีกประเด็นหนึ่งก็คือโรวีเวดเมื่อกี้คุณก้าวพูดถึงประเด็นแฟกต์เช็คใช่ไหมคะก็คือในประเด็นของสิทธิทำแท้งค่ะมีลินซี่เดวิสก็ระบุระหว่างนั้นเลยว่าไม่มีรัฐไหนในสหรัฐนะคะที่อนุญาตให้จบชีวิตเด็กหลังจากที่ลืมตาดูโลกค่ะเรื่องสิทธิในการทำแท้งนะเป็นประเด็นที่ทำให้เกิดการแตกแยกในสังคมอเมริกันมายาวนานถึง50 ปีเลยใช่ไหมคะอาจารย์ใช่ค่ะคืออเมริกันต้องบอกว่าเป็นสังคมที่ค่อนข้างอนุรักษ์นิยมถ้าเทียบกับโลกตะวันตกอื่นๆนะคะแล้วก็กลุ่มศาสนาโดยเฉพาะอย่าง Evangelical เนี่ยจะเป็นกลุ่มที่มีอิทธิพลมากต่อการตัดสินใจโดยเฉพาะคนอเมริกันรัฐทางใต้นะคะที่จะคอนเซอร์เวทีฟมากขึ้นไปอีกซึ่งคนเหล่านี้จะมองว่าการทำแท้งก็คือการฆ่ามนุษย์นะคะแล้วก็กลายเป็นเหตุผลหนึ่งสำคัญในการตัดสินใจที่จะเลือก Republican มาตลอดนะคะแต่ว่าจุดเปลี่ยนสำคัญก็คือคำวินิจฉัยของศาลสูงนะคะซึ่ง3 คนจาก 9 คนเนี่ยทรัมป์แต่งตั้งมานะคะแล้ว5 คนจาก 9 คนเนี่ยเป็นฝั่ง Republican แล้วศาลสูงสุดผู้พิพากษาทั้ง3 คนเนี่ยนะคะตั้งแต่แคฟานอร์นะคะมาจนถึงแอมมี่บูเลตเนี่ยก็คือเป็นคนที่วินิจฉัยว่าโรแอนเวดเนี่ยคือแบนการทำแท้งในระดับประเทศซึ่งจริงๆจุดนี้เป็นจุดแข็งที่สุดของคุณกัมมาลาแฮร์ริสก็ว่าได้เพราะผู้หญิงเชื่อว่าผู้หญิงมากกว่า 80-90% นะคะที่มองว่าสิทธิ์ในการตัดสินใจจะเก็บลูกทารกไว้หรือเปล่าเนี่ยควรจะเป็นของเราแต่ว่าท่าทีของทรัมป์ที่เริ่มเปลี่ยนบอกว่าตอนนี้เป็นหน้าที่ของแต่ละรัฐในการตัดสินใจเรื่องของการทำแท้งรวมถึงเรื่องของ IVF เด็กหลอดแก้วเนี่ยครับที่บอกว่าจะให้บริษัทประกันภัยและภาครัฐเป็นคนจ่ายเงินให้ทำได้ฟรีเนี่ยมันเป็นการดึงเสียงของผู้หญิงให้มาเลือกทรัมป์มากขึ้นด้วยใช่ไหมครับแน่นอนนะคะแต่ไม่แน่ใจว่าจะทันหรือเปล่านะคะคือต้องบอกว่าพอโรแอนเวดคือคำวินิจฉัยของศาลสูงสุดออกมาเนี่ย
ในระดับประเทศเนี่ยทำไม่ได้แต่ว่าในระดับมลรัฐขึ้นอยู่กับกฎหมายของมลรัฐนั้นๆนะคะบางมลรัฐก็จะอนุญาตให้ทำได้นะคะหรือบางมลรัฐก็จะใช้วิธีให้ประชาชนในมลรัฐทำประชามติว่าอนุญาตให้การทำแท้งเนี่ยถูกกฎหมายหรือไม่แต่ถ้าทรัมป์ซึ่งก่อนหน้านี้ JD Vance ซึ่งเป็น running mate ของทรัมป์เนี่ยออกมาบอกว่าถ้าทรัมป์ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีเนี่ยจะออกกฎหมายในระดับมลรัฐคือระดับรัฐบาลกลางให้การทำแท้งเนี่ยผิดกฎหมายทั้งประเทศซึ่งตอนนี้ทรัมป์ออกมาบอกไม่ฉันไม่ได้ทำแบบนั้นนะคะตรงนี้คือถ้าทรัมป์ยังยืนยันเนี่ยรับรองว่าจะเสียคะแนนผู้หญิงเยอะเลยนะคะแล้วก็อย่าลืมว่า JD Vance เองเคยพูดถึงอะไรคะ Lady Cat นะซึ่งก็จะทำให้คะแนนของผู้หญิงเนี่ยน้อยอยู่แล้วหายไปเยอะค่ะอาจารย์หลายคนบอกว่าตอนนี้มันหมดช่วงฮันนีมูนของแฮร์ริสไปแล้ว Convention Bounce มันก็ไม่ได้พุ่งสูงหลังจากจบการประชุมใหญ่ถูกไหมครับอาจารย์มองว่าอีก8สัปดาห์ที่เหลือก่อนที่จะไปถึงการเลือกตั้งเนี่ยสิ่งที่น่าจับตามองของทั้งคู่เลยเนี่ยทั้งแฮร์ริสกับทรัมป์คืออะไรบ้างครับคือแน่นอนว่าตอนนี้มันจะมีรัฐที่เป็น blue wall อยู่แล้วรัฐที่เป็น red wall อยู่แล้วหมายความว่าเลือก Republican ชัดเจนเลือก Democrat ชัดเจนไม่เปลี่ยนแทบจะไม่เปลี่ยนดังนั้นสิ่งที่ทั้งสองคนจะต้องทำคือลงพื้นที่ในมณรัฐที่เป็น swing state นี่แหละซึ่งตอนนี้ทีมของกัมราแฮร์ริสเนี่ยเรียนรู้จากประสบการณ์สมัยเฮเลอรีคลินตันที่ชนะ popular vote นะคะแต่แพ้ในมณรัฐเหล่านี้โดยเข้าไปถึงแม้ใน county คือในระดับ county เลยนะคะในระดับมณรัฐระดับ county เนี่ยทีมงานของแฮร์ริสได้ไปตั้งหน่วยเพื่อที่จะพยายามดึงคะแนนให้มากที่สุดแม้แต่ county ที่เป็นของ red voters แน่ๆคือเป็น Republican แน่ๆเนี่ยทางคุณคัมราก็ไม่ย่อท้ออ่ะคือขอให้ได้คะแนนมาอย่างน้อย5คะแนน10คะแนนก็ยังดีเพราะว่าในที่สุดแล้วเนี่ยเราก็รู้ว่า winner takes all อย่างเพนซิลเวเนียเนี่ยพูดง่ายๆมี electoral college 19 คนใช่ไหมคะชนะกันแค่1,000 คน 2,000 คนเนี่ยคุณก็ได้19คะแนนนั้นไปหมดดังนั้นอันนี้คือสิ่งที่ทางทีมเดโมแครตทำทาง Republican เองก็ทำแบบนั้นนะคะสิ่งที่เข้าใจว่าจะเจอต่อจากนี้ก็คืออย่าลืมว่าทรัมป์เนี่ยหาเสียงมาตลอดนะหาเสียงมาตั้งแต่2016 ก็คือหาเสียงตั้งแต่2014 2016คือ10 ปีที่ผ่านมาทรัมป์หาเสียงมาตลอดดังนั้นทรัมป์ก็จะเดินหน้าหาเสียงต่อไปแน่ๆแต่สิ่งที่จะต้องทำก็คือตีจุดอ่อนของคุณกัมราแฮร์ริสให้ได้นะคะจุดอ่อนที่สุดก็คือเรื่องเศรษฐกิจนี่แหละแล้วก็ดึงคนจุดแข็งของเขาก็คือวอเตอร์ที่เป็นผู้ชายคือจุดใหญ่ที่สำคัญที่สุดณวันนี้สำหรับคุณกัมราแฮร์ริสคือผู้ชายอเมริกันผิวขาวพร้อมที่จะเลือกประธานาธิบดีผู้หญิงผิวสีหรือไม่อันนี้คือจุดที่สำคัญที่สุดไม่ว่าคุณกัมราแฮร์ริสจะทำนโยบายออกมาดีอย่างไรหาเสียงดีอย่างไรก็ตามแต่จุดนั้นเนี่ยเป็นจุดแม้กระทั่งคนที่เชียร์เดโมแครตเหรอคะอาจารย์แม้กระทั่งคนที่เชียร์เดโมแครตเนี่ยเลือกเดโมแครตอยู่แล้วแต่ว่าคนที่เป็น undecided voter หรือ lean democrat เนี่ยจะสามารถดึงให้เขาขันมายืนหยัดได้ไหมคือ lean democrat เนี่ยก็คือคนที่ทำให้ไบเดนชนะไปครั้งที่แล้วนะคะ80 กว่าล้านเสียงเนี่ยนะคะจะสามารถดึงกลับมาได้ไหมคือ lean democrat ก็จริงแต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะเปลี่ยนใจไม่ได้โดยเฉพาะผู้ชายเนี่ยแหละคือโจทย์ใหญ่ที่เป็นปริศนาธรรมนะคะเป็นปริศนาธรรมเป็นน่านฟ้าที่ยังไม่ได้พิสูจน์กันนะว่าผู้ชายผิวขาวอเมริกันซึ่งคอนเซอร์เวทีฟมากเนี่ยจะพร้อมเลือกสุภาพสตรีการเลือกทีมวอลส์เข้ามาเป็น running mate อาจารย์มองว่าเป็นการแก้เกมที่น่าจะเจาะกลุ่มผู้ชายผิวขาวได้มากขึ้นไหมครับอันนี้น่าสนใจคือในแง่หนึ่งทีมวอลส์เป็นสัญลักษณ์ของอะไรคะผู้ชายชนบทที่ดูใจดีดูเป็นโค้ชฟุตบอลใช่นะคะซึ่งอันนี้คิดว่านี่คือเป็นเหตุผลที่คุณกัมราแฮร์ริสเลือกทีมวอลส์แล้วก็ทำได้ดีเพียงแต่ว่าอันนี้พอมาจัดดีเบตที่เพนซิลเวเนียเนี่ยหลายคนก็มองว่าทำไมถึงไม่เลือกชาปิโรเพราะว่าเป็น governor เป็นนายกเทศมนตรี governor ที่คะแนนนิยมสูงมากนะคะแล้วก็เพนซิลเวเนียเนี่ยถ้าใครได้มันแทบจะตัดสินเลยสบายมัน19ไงครับในขณะที่สวิงสเตทอื่นๆเนี่ยมี9คะแนน10คะแนน11คะแนนนิดๆหน่อยๆใช่ดังนั้นคือมันก็มีข้อดีข้อเสียทั้งคู่นะคะซึ่งก็เข้าใจเหตุผลที่เลือกคุณทิมวอลส์
แต่ก็ ต้องจับตาต่อไป นะคะมันพูดยากก็ต้องดูวันนั้น ก็จะเป็นการเลือกตั้งที่สูสีมาก ที่คิดว่าไม่มีใครกล้าฟันธงเลย คะแนนนิยมในแต่ละรัฐสมรภูมินี่ก็โอ้โหหายใจรถต้นคอนะครับ สูสีกัน 3-4 รัฐเนี่ย 48% เท่ากันนะครับอาจารย์ก็ต้องไปแข่งกันหน้างานอีกทีค่ะอย่างล่าสุดจอร์เจียซึ่งเคยเป็นของไบเดนในครั้งที่แล้วล่าสุดเนี่ยกลับมาเป็นของทรัมป์นะคะในขณะที่นอร์ทแคโรไลนาเมื่อวานเนี่ยเป็นของกัมราแฮร์ริสนะแต่นี่ก็ยังเหลืออีก8 อาทิตย์ใช่ไหมคะยังสามารถพลิกได้นะคะคือที่มันน่าสนใจถ้าเราเทียบกับการดีเบตในอดีตเนี่ยอย่างกรณีโอบามาสมัย 2008 ซึ่งตอนนั้นโอบามาไม่เป็นที่รู้จักของใครมากนักแต่คุณโอบามาเนี่ยเป็นคนที่พูดเก่งนะคะหลังดีเบตกับแมคเคนเนี่ยทำให้คะแนนนิยมของโอบามาสูงขึ้นแต่หลังจากนั้นไม่นานแมคเคนก็ตีกลับมาได้ดังนั้นวันนี้ถือว่าจริงๆเป็นหมุดหมายสำคัญสำหรับทั้งสองฝั่งแหละนะคะแต่ว่าหลังจากนี้อะไรก็ยังเกิดขึ้นได้ต้องระวังที่จะไม่ให้มีอะไรคะความพลาดพลั้งหรือพูดอะไรที่มันเสียหายอาจารย์มองว่าปรากฏการณ์ที่บรรดาคนในครอบครัวของนักการเมืองริพับลิกันอย่างลิสเชนีลูกสาวของดิกเชนีใช่ไหมครับสัปดาห์ก่อนก็เป็นครอบครัวแมคเคนที่ออกมาสนับสนุนแฮร์ริสเนี่ยมันจะช่วยให้กลุ่มลีนริพับลิกันตัดสินใจหันมาเลือกแฮร์ริสในการเลือกตั้งครั้งนี้ได้ไหมครับก็เป็นได้แต่อาจจะไม่มากนักนะคะคือกรณีของคุณดิเชนนี่ทั้งดวนทั้งดิกเชนนี่ด้วยเนี่ยนะคะคือเราจะเห็นปรากฏการณ์นี้ตั้งแต่ทรัมป์ครั้งที่แล้วก็คือบุชตระกูลบุชเนี่ยไม่สนับสนุนเลยคือพูดง่ายๆว่าคนเหล่านี้เป็นอินฟลูเอนเซอร์ในฝั่งริพับลิกันก็จริงแต่จะเห็นว่าการทำงานของอินฟลูเอนเซอร์ไม่ได้สามารถเจาะฐานเสียงที่จะมาทำลายทรัมป์ได้เพราะคนที่นิยมทรัมป์ก็คือนิยมทรัมป์ไปแล้วคือทรัมป์เนี่ยพูดง่ายๆว่าตอนนี้ทรัมป์กลายเป็นพรรคริพับลิกันซึ่งมันเป็นทั้งของริพับลิกันไปเลยเป็นเฟสของริพับลิกันและเป็นทั้งองค์กรของริพับลิกันเป็นแล้วก็ follower คือคนที่ชอบทรัมป์เนี่ยเขามองทรัมป์เป็น cult leader คือเป็นผู้นำที่เหมือนเป็นลัทธิอย่างเป็นลัทธิเป็นการชื่นชมซึ่งตรงนี้มันเป็นทั้งจุดอ่อนและจุดแข็งคือตอนนี้มองไปที่ทรัมป์คือพรรคแล้วนะคะดังนั้นอินฟลูเอนเซอร์หรือคนที่เคยเป็นเรียกว่าชนชั้นนำหรือแกนนำพรรคในอดีตเนี่ยแทบจะไม่ได้มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจของแฟนคลับของทรัมป์แต่แน่นอนคุณก้าวถามว่าคนที่ลีนจะมีโอกาสจะเปลี่ยนใจไหมคือต้องมาดูว่าเหตุผลที่ทำไมคนเหล่านี้ถึงไม่ชอบก็คือความไม่ไว้วางใจแล้วมองว่าทรัมป์เป็น threat to democracy ซึ่งคำนี้ในด้านหนึ่งมันเป็นคำใหญ่threat to democracy วันนี้คุณแฮร์ริสก็พูดบ่อยๆแต่คนอเมริกันจะมองว่าเอาแล้วทำไมล่ะปากท้องมันสำคัญกว่าตอนที่ทรัมป์พูดปิดมีอันหนึ่งน่าสนใจมากที่ทรัมป์บอกว่าแฮร์ริสพูดว่าจะทำอย่างงู้นอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่ว่าในระยะ3 ปีที่ผ่านมาทำไมถึงไม่ทำอันนี้ก็เป็นการน่าสนใจมากยับหมัดเข้าไปเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นจุกนะคะอันนี้เป็นจุกใหญ่เลยค่ะแล้วก็คิดว่าเนี่ยประโยคเหล่านี้เราจะเห็นอยู่เรื่อยๆหลังจากนี้ถามพี่ทำไมคุณไม่ทำอาจารย์มันมีโปรเจกต์ 2025 อาจารย์มองว่ามันเป็นสายล่อฟ้าของพรรคริพับลิกันไหมครับอันนี้ไม่แน่ใจคือ 2025 เนี่ยเป็นเอกสารที่วางกรอบนโยบายของริพับลิกันว่าจะทำอะไรต่อจากนี้ใช่ไหมคะไปจนถึง 2025 คือปีหน้าหมายความว่าหวังว่าทรัมป์จะเข้ามาแต่ว่าตรงนี้ทรัมป์ก็บอกทรัมป์ไม่รู้เรื่องจะว่าเป็นสายล่อฟ้าก็ไม่แน่ใจแต่จะคิดว่ามันเป็นปฏิกิริยาที่Republican ในฐานะพรรคเนี่ยพยายามจะวางกรอบของตัวเองแล้วไม่ให้ทรัมป์มา dominate หรือมาครอบงำพรรคเกินไปแต่ว่าจุดนี้ก็คือบางเรื่องถ้าเป็นจุดที่ขายได้ทรัมป์ก็จะเอามาใช้แต่ถ้าขายไม่ได้ทรัมป์ก็บอกว่าไม่เกี่ยวกับผมไม่ได้เป็นคนคิดคืออธิบายคุณผู้ชมแบบนี้นะครับเพราะว่าโปรเจกต์ 2025 เนี่ยจะทำโดย Heritage Foundation เป็นเหมือนหน่วยงานของกลุ่มอนุรักษ์นิยมใช่ไหมครับอาจารย์ทีนี้ในเอกสารก็จะมีเกี่ยวกับกรอบการทำงานต่างๆแต่จริงๆมันไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับเพราะว่าทางพรรค Republican เองก็จะมีการออกเอกสารแบบนี้เพื่อกำหนดวาระการทำงานของประธานาธิบดีที่มาจากพรรคของตัวเองอยู่แล้วนะครับค่ะคือมองพูดง่ายๆเป็นแพลตฟอร์มหรือมองว่ามีประเด็นอะไรสำคัญที่พรรคในฐานะพรรคการเมืองไม่ใช่ในฐานะตัวประธานาธิบดีที่เป็นตัวบุคคลอยากจะ
attack หรืออยากจะใช้มาเป็นแนวทางในการบริหารประเทศซึ่งอย่างที่คุณก้าวว่าเขาออกมาเป็นระยะอยู่แล้วนะคะแต่ว่ามันมีคือพอเปิดเผยออกมาเนี่ยมันมีจุดที่แบบน่ากังวลใจอยู่หลายเรื่องมีจุดสุ่มเสี่ยงกระทรวงบางกระทรวงใช่ไหมครับแล้วก็ดำเนินคดีกับบางคนที่อาจจะดูเหมือนว่าเป็นฝ่ายตรงข้ามของทรัมป์และพรรครีพับลิกันด้วยมันจะเป็นแนวทางค่อนข้างสุดโต่งถ้ามองจากมุมของคนกลางๆนะคะอีกประเด็นหนึ่งที่ตอนแรกเนี่ยคิดว่าเราจะเห็นแต่ไม่เห็นชัดมากจากทรัมป์ก็คือการโจมตีคุณแฮร์ริสว่าก้าวหน้าเกินไปซ้ายเกินไป liberal เกินไปนะคะซึ่งจุดนี้ต้องบอกว่าคนอเมริกันณวันนี้ไม่อยากก้าวหน้ามาก อันนี้คือคนกลางๆที่บอกว่ายังไม่ได้ตัดสินใจนี่แหละนะคะคือกลัวว่าถ้าก้าวหน้าเกินไปมันคืออะไรคะมันคือเก็บภาษีมากขึ้นใช่ไหมคะมันรัฐบาลใหญ่ขึ้นมันทำให้ค่าใช้จ่ายรัฐบาลมากขึ้นแล้วก็ไปดูแลคนผู้อพยพลี้ภัยคำนึงถึงเรื่องสิทธิเสรีภาพมากขึ้นแต่เรายังไม่ค่อยเห็นประโยคอย่างนี้ในครั้งนี้ไม่แน่ใจว่าทรัมป์หลุดที่จะพูดถึงหรือว่าถูกคุยกันในทีมงานว่าอย่าไปโจมตีเรื่องนี้แต่ว่าอันเนี้ยไม่แน่ใจว่าหลังจากนี้จะกลายมาเป็นคีย์เวิร์ดหนึ่งหรือเปล่านอกเหนือจาก3 ปีทำไมไม่ทำแต่ถ้าเลือกแฮร์ริสเข้ามาเนี่ยคุณก้าวหน้าเกินไปนะคุณริบโรเกินไปค่ะเมื่อกี้อาจารย์พูดถึงผู้อพยพใช่ไหมคะก็มีที่ทรัมป์กล่าวหาผู้อพยพว่าเป็นอาชญากรเป็น criminals แล้วก็โดนแฮร์ริสสวนกลับไปว่าจริงๆแล้วเนี่ยทรัมป์ไม่มีสิทธิ์พูดแบบนี้นะเพราะตัวเองก็ต้องคดีเหมือนกันใช่ไหมคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นหมัดฮุกที่ทันกันหมัดฮุกเหมือนกันนะคะรอบนี้ที่แฮร์ริสที่ต้องถือว่าทันกันค่ะแล้วสามารถขมวดเพื่อที่จะโจมตีกลับไปได้จังหวะทำได้ดีมากคือต้องชื่นชมทั้งสองคนจริงๆเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะเพราะว่าทั้งสองคนมีกระดาษแผ่นเดียวแล้วไม่ได้จดอะไรด้วยนะคะไม่ได้ถูกไม่ได้อนุญาตให้เอาโน้ตเข้าไปนะคะช่วงเบรกก็ไม่ได้สามารถปรึกษากับทีมงานได้ต้องถือว่าทั้งคู่เตรียมมาได้ดีแล้วก็ถือว่าเป็นดีเบตที่จริงๆสังคมไทยเลือกตั้งน่าจะเอามาใช้แบบนี้บ้างน่าสนใจนะครับแต่ด้วยความที่สหรัฐอาจจะพักการเมืองน้อยอาจจะทำให้แข่งขันกันง่ายนะครับแล้วก็ทรัมป์รอบนี้ก็ดูเหมือนจะมีฟอร์มต่างจากรอบก่อนๆ6 รอบก่อนหน้านี้ด้วยหลายคนที่แบบแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาก็พูดถึงท่าทีของทรัมป์ในการประชันวิสัยทัศน์ครั้งนี้เหมือนกันนะครับอาจารย์ที่คุมอารมณ์ได้ดีใช่ไหมคะแล้วก็แทบจะไม่หลุดแล้วก็ไม่แสดงความกราดเกรี้ยวอย่างที่เคยเป็นส่วนเรื่องที่บอกว่าจะใช้กล่าวเท็จเนี่ยอันนี้ก็จริงทั้งสองฝั่งก็มีเหมือนกันนะแต่ว่าของทรัมป์อาจจะออกมาบ่อยนิดนึงเมื่อสักครู่ไปแฟกต์เช็คของทรัมป์ใช่ไหมครับแต่จริงๆของแฮร์ริสก็มีเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมชวนมาแฟกต์เช็คเรื่องของที่แฮร์ริสบอกว่าเรามีอัตราการว่างงานที่สูงที่สุดที่ทรัมป์เป็นคนก่อเอาไว้เนี่ยนับตั้งแต่ภาวะเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่จริงๆการตรวจสอบบอกว่าเป็นคำกล่าวที่เกินจริงนะครับเพราะว่าอัตราการว่างงานหลังภาวะเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่เนี่ยพุ่งสูงแต่ 14.9% ในเดือนเมษายนปี 2020 มันเป็นผลมาจากการระบาดของโควิด -19 ที่ช่วงนั้นทรัมป์ก็นั่งเก้าอี้ประธานาธิบดีเหมือนกันแต่จะไปบอกว่าทรัมป์ทิ้งมรดกอันนี้ไว้ให้แฮร์ริสกับไบเดนเนี่ยอาจจะไม่ถูกสักเท่าไหร่เพราะว่าอัตราการว่างงานมันก็ลดลงมาอยู่ที่ 6.4% ซึ่งสูงในประวัติศาสตร์สมัยใหม่แต่ก็ยังไม่ถือว่าสูงมากถ้าเทียบกับเวลาเศรษฐกิจถดถอยนะครับอันนี้ก็เป็นแฟกต์เช็คจากเว็บไซต์ PolitiFact นะครับที่มีข้อมูลออกมาก็น่าสนใจนะครับมีหลายประเด็นที่สรุปแบบนี้ละกันมีเศรษฐกิจผู้อพยพนะครับอนามัยเจริญพันธุ์สิทธิการทำแท้งแล้วก็เป็นนโยบายด้านต่างประเทศรวมถึงประชาธิปไตยของสหรัฐด้วยใช่แล้วก็สิ่งแวดล้อมค่ะเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยจริงแล้วเป็นจุดแข็งของเดโมแครตเพราะว่า Republican เขาโดยเฉพาะคุณทรัมป์เองไม่เชื่อว่าโลกร้อนนะคะแต่ว่าเราก็เห็นประเด็นนี้ที่มันไม่ได้เป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมเท่านั้นด้วยตัวเองมันจะไปเชื่อมโยงกับการที่มีรถไฟฟ้ารถ EV แล้วก็การกลั่นน้ำมันนะคะเราก็ไม่เห็นคุณคัมราแฮร์ริสโจมตีทรัมป์ที่ไปถอนตัวออกมาจาก Paris Agreement นะคะสนธิสัญญาเรื่องสิ่งแวดล้อมแล้วก็เข้าใจว่าประเด็นเหล่านี้มันคือพูดบ่อยแล้วคือคนรู้อยู่แล้วเรื่องสิ่งแวดล้อมน่าสนใจกับทรัมป์เหมือนกันนะครับอาจารย์เพราะว่าอย่างรถ
พลังงานไฟฟ้า ก็ดูเหมือนว่าทรัมป์ก็จะเปลี่ยนท่าทีหน่อย เมื่อช่วงต้นสัปดาห์ก็มีการเชื้อเชิญให้อีลอน มัสก์เนี่ยมาร่วมรัฐบาลด้วยคอยมาคุมกระเป๋าตังค์ใช่อันนี้ถือเป็นการเปลี่ยนเกมอีกครั้งหนึ่งของทรัมป์เหมือนกันใช่ไหมครับคือทรัมป์กับอีลอน มัสก์เนี่ยต้องถือว่าเหมือนตอนนี้จะเป็นคู่หูแล้วถ้าเกิดเราตาม Twitter อีลอน มัสก์เนี่ยก็คือเชียร์ทรัมป์ตลอดแล้วก็กัดแซะเน็บแนมแฮร์ริสตลอดเวลาร่วมกันด้วยนะสองคนนี้ก่อนหน้านี้ใช่มีไลฟ์แล้วก็ใช้ AI เต้นใช่ไหมคะดังนั้นก็จะไม่แปลกใจที่ทรัมป์คือตอนแรกกับประเด็นเรื่องรถEV นะคะแต่ว่าจุดที่คิดว่ายังเหมือนเดิมสำหรับทรัมป์ก็คือว่าจะตั้งกำแพงภาษีรถนำเข้าจากจีนนะคะโดยเฉพาะตอนนี้จีนคือใช้ตลาด EV เนี่ยมาโจมตีอย่างของไทยดูสิคะเอาเข้ามาแล้วลดราคาเราไม่เอ่ยชื่อยี่ห้อเดี๋ยวถูกเขาฟ้องแต่ว่าก็จะเห็นว่านี่เป็นยุทธศาสตร์ของจีนมาตลอดแล้วทรัมป์เนี่ยตรงจุดนี้จะเป็นจุดสำคัญที่คุณแฮร์ริสจะต้องแก้เกมเพราะว่าการที่ทรัมป์พูดถึงการตั้งกำแพงภาษีนำเข้าจากจีนและทรัมป์ก็พูดถึงกำแพงภาษีรถด้วยในด้านหนึ่งก็คือเอาใจอีลอน มัสก์เพราะว่าทำให้รถของอีลอน มัสก์ยี่ห้อของอีลอน มัสก์เนี่ยสามารถแข่งขันได้คือที่ผ่านมามันแข่งขันไม่ได้แล้วก็จะเห็นว่าปลดเทสลาชื่อได้ใช่ไหมคะคือปลดคนไปตั้งเยอะใช่ไหมคะซึ่งอันนี้ก็คือเอาใจนายทุนของตัวเองในขณะเดียวกันเนี่ยก็ต้องตั้งคำถามกับอย่างรัฐอย่างเพนซิลเวเนียซึ่งเคยเป็นแหล่งผลิตรถยนต์อย่างมิชิแกนดีทรอยต์อะไรเหล่านี้นะคะว่าแล้วรถที่เป็นพลังงานสันดาปเนี่ยจะเอายังไงซึ่งเราก็จะเห็นว่าทั้งสองคนเนี่ยยังให้ความสำคัญกับแก๊สธรรมชาติซึ่งเป็นพลังงานที่อเมริกามีแล้วก็จะเอามาใช้นะคะซึ่งก็อาจจะทำให้หลังจากนี้อาจจะเห็นได้ว่าการส่งเสริมรถ EV คือรถไฟฟ้าในอเมริกาอาจจะไม่ได้กระตุ้นรุนแรงมากนักยกเว้นว่าจะเอาใจอีลอน มัสก์นี่แหละค่ะอาจารย์ครับพูดถึงเรื่องอาชญากรรมการใช้ความรุนแรงจากอาวุธปืนเนี่ยเพิ่งเกิดเหตุไปสดๆร้อนๆที่โรงเรียนในรัฐจอร์เจียอาจารย์มองแนวทางการแก้ปัญหาของทั้งสองคนเป็นยังไงบ้างครับจุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่ทรัมป์ใช้โจมตีแฮร์ริสที่บอกว่าจะdefund police force คือจะลดงบประมาณที่จะให้กับตำรวจนะคะแต่ก็ไม่ได้ขยี้ต่อไปเท่าไหร่นักนะคะส่วนแฮร์ริสเนี่ยก็จะใช้ประเด็นเรื่องการที่ทรัมป์ทำให้เกิดอะไรแบ่งแยกคนผิวสีทำให้เกิดความแตกต่างเห็นต่างในสังคมนะคะแต่ว่าทั้งสองคนไม่ได้เอาประเด็นเรื่อง domestic security หรือความมั่นคงภายในมาเป็นจุดขายหนักซึ่งจริงๆแล้วเรื่องนี้อยู่ในความสนใจและความกังวลของคนพอสมควรมีการพูดถึงความรุนแรงที่เคยเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 6 มกราคมที่รัฐสภาสหรัฐใช่ไหมคะที่ทรัมป์ไม่ยอมรับการเลือกตั้งในครั้งนั้นค่ะหลังจากนี้ค่ะอาจารย์คิดว่าจะมีความรุนแรงหรือว่าอะไรเกิดขึ้นไหมคะหลังจากการเลือกตั้งสหรัฐในปีนี้อะไรที่เราต้องจับตาหรือเฝ้าระวังคะอาจารย์คืออันนั้นจริงแล้วเป็นประเด็นที่คุณเดวิดมิลถามเลยนะคะเป็นเรื่องของการทรัมป์จะยอมรับการถ่ายโอนอำนาจอย่างสันติไหมคืออันนี้ถือว่าเป็นคำถามที่แบบโอ้โหจัดมาให้เต็มๆเลยนะคะแต่ซึ่งมันน่าสนใจทรัมป์ไม่ได้ตอบชัดเจนนะแล้วก็ที่สำคัญคือไม่ยอมรับความพ่ายแพ้ของตัวเองทุกวันนี้ก็ยังไม่ยอมรับความพ่ายแพ้ของตัวเองอยู่แต่ว่าอย่างนี้เราก็จะเห็นภาพใช่ไหมคะในวันที่ 6 มกราแต่ว่าถามว่าครั้งหน้าสมมุติถ้าทรัมป์แพ้จะเกิดเหตุการณ์แบบนั้นไหมคิดว่าไม่เกิดแล้วล่ะเพราะว่าอย่างเนี้ยวันนี้ก็พูดถึงว่าตอนนั้นนะมีคนตายนะคะแล้วณวันนี้เนี่ยก็มีคนหนึ่งในคนที่บุกเข้าไปเนี่ยถูกศาลพิพากษาว่ามีความผิดแล้วดังนั้นตรงเนี้ยคนกลุ่มที่เคยสนับสนุนทำที่เป็นสุดโต่งหัวรุนแรงอย่างพวก QAnon Proud Boy นะคะมิลิเชียเนี่ยก็คงจะไม่ถูกกันขึ้นมาอย่างกรณีวันนั้นเนี่ยทรัมป์แทนที่จะยอมรับว่าตัวเองผิดไปโทษแนนซี่เพโลซีซึ่งเป็นประธานสภานะคะแต่ก็ยังจะเห็นว่าทรัมป์ยังไม่ยอมรับว่าตัวเองเป็นคนไปยุยงปลุกปั่นนะคุณแฮร์ริสก็ชี้ไปละแต่ที่สำคัญที่สุดคือทรัมป์ยังไม่ยอมรับว่าตัวเองแพ้คำถามคือว่าต่อจากนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณแฮร์ริสชนะซึ่งเราไม่รู้นะตรงนี้ยังบอกยังไม่กล้าฟันธงเลยว่าใครจะชนะเนี่ยก็คิดว่า1ทางCapitol Hill เองน่าจะมีมาตรการป้องกันอย่างชัดเจนไม่ให้เกิดเหตุการณ์นี้วันนั้นต้องบอกว่าหละหลวมมากนะคะอันที่2เนี่ยตัวทรัมป์เองก็คงจะไม่กล้าแล้วแหละนะคะเพราะว่าครั้งนั้นเนี่ยจุดที่มันทำให้ทรัมป์เอามาอ้างได้เยอะก็คือมันมีการเลือกตั้งล่วงหน้าเยอะมากเนื่องจากเป็นช่วงโควิด
คนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าเยอะนะครั้งนี้เนี่ยจริงๆก็จะมีการเลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ยตอนนี้ก็จะเปิดเป็น postal mail เข้ามาละแต่คิดว่าไม่น่าจะเยอะเหมือนครั้งที่แล้วนะคะแล้วก็คดีที่ทรัมป์อ้างว่าเกิด electoral fraud คือการโกงเลือกตั้งเนี่ยยังไม่ได้วินิจฉัยกันเลยคิดว่ามันจะไม่เกิดกงล้อประวัติศาสตร์เหมือนเดิมแล้วก็หวังว่าจะเป็นแบบนั้นก็เชื่อว่าทรัมป์คงไม่กล้านะคะที่จะมาให้ผู้สนับสนุนตัวเองเข้ามาร่วมในการไม่ยอมรับการถ่ายโอนอำนาจเพราะว่าคดีของทรัมป์เองเนี่ยก็ยังอยู่ในการพิพากษาแต่ก็มีขู่ไว้เหมือนกันว่าจะเกิดบลัดบาร์ค่ะคืออันเนี้ยถึงบอกว่าฟังทรัมป์แล้วอ่ะคนจะรู้สึกมันเป็นด้านลบไม่แน่ใจว่าจะเป็นเรื่องที่ดีหรือเปล่าคือจะขู่เรื่องนองเลือดนะขู่สงครามโลกครั้งที่3นะคะขู่ว่าโลกนี้จะไม่สุขสงบนะถ้าไม่ได้เขาเนี่ยคือคิดว่าเป็นคำขู่แต่คิดไม่เชื่อว่าจะเกิดขึ้นแต่ก็ต้องมีมาตรการระวังป้องกันครับอาจารย์ถ้าเราดูผลสำรวจห่างกัน 1.2 จุดอาจารย์มองว่าห่างกันกี่จุดถึงอยู่ในระยะปลอดภัยครับถ้าจะให้มั่นใจเนี่ยมันต้องระดับชาติเนี่ยไปถึง8จุดและระดับสวิงสเตทระดับชาตินะคะซึ่งไปตรงนั้นไม่ได้แน่นอนแต่ระดับสวิงสเตทเนี่ยต้องมากกว่า1จุดที่บอกว่า1จุดจริงๆไม่เยอะนะคะแต่ถ้ามาดูอย่างเพนซิลเวเนียเองนะคะหรืออาร์แคนซอว์ครั้งที่แล้วเนี่ยห่างกัน 0.4% 0.6% คือมันไม่ถึง1จุดไงดังนั้นถ้าครั้งนี้เนี่ยขึ้นมาได้ถึง1จุดเนี่ยก็ถือว่าดีมากแล้วแต่ถามว่าจะไปถึงจุดนั้นได้ไหมยากมากนะระดับประเทศต่อให้ใครนำเนี่ยก็ต้องระวังบทเรียนจากคุณเฮเลรีคลินตันที่ชนะถึงเกือบ3 ล้านแต่มาแพ้ในสวิงสเตทซึ่งแพ้เยอะด้วยอาจารย์กลไกระบบการเลือกตั้งของสหรัฐก็กำลังเป็นที่ถกเถียงเหมือนกันนะครับวันนี้ชวนคุยนอกเรื่องนิดนึงก็คืออาจารย์มองว่ามันมีแนวโน้มไหมครับที่สุดท้ายเนี่ยจะไม่ไปนับ electoral college แต่จะหันมานับ popular vote แทนนะครับไม่มีทางเลยยากมากคืออย่างน้อยในช่วงชีวิตเราเพราะอะไรเพราะหนึ่งเนี่ยการนับ electoral college มันแสดงว่าเขาเคารพมลรัฐแต่ละมลรัฐคือนี่คือมันเป็นเรื่องของประวัติศาสตร์ที่มองว่าแต่ละมลรัฐเริ่มแรกมี13มลรัฐใช่ไหมคะแล้วมันก็มีมลรัฐเพิ่มขึ้นมาเนี่ยการตัดสินใจไม่ใช่อเมริกันแต่ละคนแต่เป็นการเคารพประวัติศาสตร์ของมลรัฐนะคะอันนี้คือในแง่เหตุผลประการที่2คือมันจะต้องไปแก้รัฐธรรมนูญซึ่งการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยมันใช้เสียงข้างมากที่เรียกว่าเป็น super majority ดังนั้นมลรัฐใหญ่ๆที่ได้ประโยชน์จากการหาเสียงที่ผู้สมัครให้ความสำคัญเนี่ยเขาไม่ยอมโหวตให้แน่นอนนะคะแล้วที่สำคัญเนี่ยจะเห็นว่า4ครั้งที่ผ่านมาที่พรรคเดโมแครตชนะ popular vote Republican ชนะ electoral vote เนี่ยเป็นเดโมแครตทั้งนั้นเลยนะคะที่เป็นฝ่ายเสียเปรียบดังนั้นจุดนี้เนี่ยมันยากมากที่รัฐของฝั่ง Republican จะยอมสูญเสียความได้เปรียบตรงนี้ค่ะเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมามีข่าวบอกว่าตอนนี้ Taylor Swift นักร้องเพลงป๊อปชื่อดังระดับโลกสนับสนุน Harris แล้วนะครับจากโพสต์ของ JD Vance ที่พูดถึง Cat Lady ก่อนหน้านี้ก็ต้องมาดูกันว่าบรรดาแฟนคลับจะมีปฏิกิริยาอย่างไรต่อเรื่องนี้นะครับแล้วก็ชวนทุกคนนะครับสามารถติดตาม Fact Checking โค้ดคำพูดของ Kamala Harris กับโดนัลด์ทรัมป์ในการประชันวิสัยทัศน์นี้ได้ใน Facebook ของทันโลกกับไทย PBS ติดตามคืนนี้กันต่อนะครับในรายการทันโลกกับไทย PBS เดี๋ยวผมจะมาสรุปว่ามันมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับมีอาจารย์สิริพันธ์ก็จะให้สัมภาษณ์ด้วยนะครับพูดถึงวิเคราะห์ทิศทางการเมืองของสหรัฐต่อจากนี้นะครับและอย่าลืมติดตาม8สัปดาห์ที่เหลือนะครับว่าอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างซึ่งมันก็จะพลิกผันได้ทุกเมื่อด้วยนะครับคุณมินนี่ครับส่วนในช่วง 6 โมงเย็นของวันนี้นะคะมีทันโลกไลฟ์ค่ะร่วมพูดคุยกับผู้สื่อข่าวจาก VOA ค่ะส่งตรงมาจากฟิลาเดลเฟียค่ะทันโลกของเราเกาะติด
สถานการณ์การดีเบตทั้งก่อนและหลังและระหว่างดีเบตอย่างใกล้ชิดเลยนะคะ จนถึงวันเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐเลยนะครับฝากทุกคนร่วมกันติดตามทั้งทางออนไลน์และทางออนแอร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการพิเศษ Harris Trump ประชันวิสัยทัศน์ชิงทำเนียบขาวแล้วครับศาสตราจารย์ดร.สิริพันธ์นกสวนสวัสดีคุณมินนี่ณัฐชากิจโมกและผมก้าวพงศธร สุขพงษ์ลาคุณผู้ชมไปเลยนะครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ